Okay, so takhala tikuona ma presentations okhuza Daniel tinadusamo komano chimene ndinganene nchakuti sindingakwanise kuzama kuvumbulusa zonse. Okay, mwina ndikupereka experience yangu leo ndakhala ndopanga study ma prophecies iwa kuyambira 2009. Okay, kupanga study from ma different angles, right? Kupanga study mene anapangira represent ma Pentecostals, kupanga study mene anapangira represent mina anthu osiyanasiyana, right? Ndayesesa kuti ndione kuti no anthu osiyanasiyana anakamapo chani. Okay, ma Adventist kuti analipo chani, right? So ma prophecies wa ndofunika kwambiri kuti tivesese ndi kulowamo, right? Ndi zokhudza kwambiri chifukwa no anthu ambiri sanafune kuti apange study buku la Daniel ndi chivumbuluso. Kuona buku la Daniel ndi chivumbuluso ndilofunikira kwambiri ifuna kuti imaonesa mene nkhani itathere. Okay, imaonesa komwe tikupita ndi mene nkhani itatani itathere. Nene ndichofunika kwambiri komanso ndi buku lokhala limene likuyamba ndi mdaliso kwa amene akutani akuwerenga. So chinthu chetu ikuyamba ndi mdaliso ndi chifukwa chani anthu ambiri amadana nacho, right? I'll tell you why. Nkhani yaiku ndiyo tino anthu ambiri akamapanga focus on Daniel and Revelation amanga focus mwina zimene news ikukamba zimene mwina zochitika ku America kapena pano pamene zachitika Iran ndi kujenuti zikuomberana Israel. Ndoti nkhani ikhala iti imeneyo mano ndi chivumbuluso cha Yesu Kristu icho chimene takhala tikuona ndipo lero tikhala tikuona mpingo wa Pergamos, right? So tikumapanga study kuti mpingo ndi chani kumalo wanu mkatikati mwasungunula ndi zimene zinalembedwa maulosio. So taona mpingo wa Smyrna, right? Tinayamba kuona wa Ephesus mene mpingo yambiriro ma apostles ina ku Smyrna anthu amene anabwera after atachoka ma apostles ndapa tikubwera no kupingo wa Pergamos, right? So tisanambe tisema kuti tikeni nthawi yapemphero tipemphere ambuye ife athokoze makadera ife chisomo chanu. We pray kuti mudalitse aliyense amene akukhala pansi kuvesera ndipo so amene ataseteleta wanu mudalitso wanu ukhale nafe mu dzina la Yesu Kristu, amen. Right, so ningopanga share mungananena kale usula like. So anytime muli ndi funso mutha kungopanga kungokweza dzanja ndikuti I will recognize you ndikuti titha kupanga zoti tipanga address ma concerns anu. Okay, ndikubera lisabuyona slide iyo nso bane alipo amene sakuyona slide yanga ngati Ase Frederick, kuyona slide in? Yes, I'm able to see. Okay, all right. So tikupitiriza ndi mipingo isanu ndi iwiri. So ndifuna munthu ene mmodzi azindiwerengera. So sindifuna kuti tizilira kuchedwa kuti video italeke kwambiri. Chonde ndikati tiwerengereni osachita kupanga chinthu ya ndi bwino anthu awiri ayambe kuwerenga mmodzi ndachita pasana mpata kana kuti tizidikira 1 minute china munthu awerenge. So please tisunge nthawi, okay? So last time tinaona kuti no tikamakamba za mpingo si denomination, right? Denomination in the sense kuti no pano pati maonda kufusa no kumapemphera kuti, right? Funso limene limaonda kufusidwa tono kumapemphera kuti ifanira kuti no Chikristu pano pa chinagawikana kuti no chinakhala ma group anthu osiyanasiyana kuti no ndi gulu au ndi gulu, right? Pamene tinaona kuti tikamakamba za mpingo tukamba za thupi la Yesu Kristu pa Efeso chapter 1 verse 20 mpaka kumapeto. Mpingo ndi mzazidwe wayo amene amazaza zonse. Mpingo ndi thupi lake la Yesu Kristu onse amene akuzazidwa ndi mzimu wake. Aroma 8 verse 9 imachita kamba bwino ndi 10 kuti amene alibe mzimu wa Mulungu sali wake wa Kristu. So iyo ndi marker yokuti 1 Korinto 12 verse 13 14 kuti no iwe amene wabatizidwa, right, kuzera mwa mzimu wake waphatikana ndi thupi lake la Yesu Kristu. So iyo ndi imene Bible makambira ati kamakamba za mpingo, right? So amene azazidwa ndi thupi lake akhala pamodzi ndi thupi lake payekha ndi chiwalo cha ndani cha Yesu Kristu. So timafuna tione kusiyanisana kwa denomination hierarchy. Tikamakamba za hierarchy ndi tikamba za president kapena kuti komiti yaikulu kena kupasipo pali mipingo ine yosiyanasiyana. Ndi mipingo yosiyanasiyanayi ikumvera zimene hierarchy ikunena, right?
tikamakamba za local church autonomy tikamba zoti no pali standalone church, right? Ngati mene zimachitika nthawi kuti no kuli kwa Efeso kuli Akhristu meneko, ku Filipi kuli Akhristu meneko, right? So osewa anali anthu amene ambiri mwa iwo anali amene analalikidwa ndi Paulo, Apolo, achina Petro ndi ena osiyanasiyana, right? So mpingo ina uliwonse tikamaona mu chivumbulutso unali ndi anthu amene Mulungu anayika kuti azisogolera, right? Ngati ma angels ndi nthenga, right? So mpingo ina uliwonse mipingo 7 imeneyi inali ku Asia Minor. So Yohana akulemba kalata ku mipingo imeneyi, right? So mu phunziro lathu lero timafuna tisiyanise denominational hierarchy kuti no ichi ndi denomination chili ndi hierarchy kuti local churches mapita conference mapita division union jonjo makwera, right? Ndi local church autonomy no mpingo uli stand alone, leadership yake ndi ya local level, right? Mpingo twakakhazikitsanso mpingo wina komanso nawonso uziyendera leadership ya local level, so zikhachi hierarchy. Timafuna kusiyanisa kuti no zinthu ziwirizi zimayenda motani, right? So Moses atiwerengere Oweruza chapter 17 verse 5, 6, 12 ndi 13. Moses atiwerengere. Akosanta tavakati zoti Moses awerengewa. Wena njiro twa. Frederick awerenga. Okay, always chapter 17 verse 5, 6, 12 and 13. Koma munthuyo Mika anali nayo nyumba ya milungu napanga chovala cha wansembe ndi timafano namninkha za nsembe mwana wake wina wamwamuna amene anakhala wansembe wake. 6. Masikuwa panalibe mfumu ya Israeli, yense anachita chomwenera m'maso mwake. Ndipo Mika anamninkha za nsembe Mleviyo ndi mnyamatayo anakhala wansembe wake nakhala mnyumba ya Mika. Nati Mika, tsopano ndidziwa kuti Yehova adzachitira chokoma popeza ndili naye Mlevi akhale wansembe wanga. Yeah, so iyi inali nthawi mu Israeli, nthawi imene Israeli asanayambe kukhala ndi mafumu. Anthu achoka kuti ku Egypt akhala zaka 40 mu chipululu kenako alowa muti mu Kanaani. Nawo ku Kanaani kuja anagawana malo kuti akhale ndithu ma tribes osiyanasiyana, right? Alevi amakhala ndikuti around Jerusalem wasanayi ndi madera awo amene anawasa outside of every city kuti azithandiza anthu, right? Ndikuti ayi mitundu yosiyanasiyana china Yuda, Benjamin momwe. So zimachitika zoti padalibe mfumu imodzi imene imayanjanisa mafuko onse aja, koma kumakhala ngati anthu oweruza, anthu achina ngati Samsoni, achina Deborah, achina Gideon, right? So pa nthawi iyi panali mkulu amene amati Mika, ne Mikayi anakhazikitsa mafano ake, right? Muzichitika mu Israeli zinthuzi wakhazikitsa mafano. Now pokhazikitsa mafano ake aja chimene akupanga choti anayika mwana ake ngati wansembe. Ndara abane ndi phadi makwacha. Yeah, makanira abane phadi makwacha. Ndi anabweza Mlevi wina akamayenda, right? Ndi anamunyengeraku mukhala nsembe wanga. Mwandipesane. So muone zimene munthu akuganiza. Akula papa ndi Mulungu andichitira chani chokoma anu choti Mlevi ndiye wansembe wanga. Koma mukuona Mleviyo anavomera nampasa ndalama, anamuzara zimpasa ndalama malipiro zonse zomuyenereza. Koma yeye Mleviyo azitumikira kwa mafano. Mwaona wenepe? So tikutha kuona mavuto amene amachitika mu Israeli chifukwa analibe chani, analibe mfumu imodzi, right? So anthuwa alibe mfumu imodzi yokhazikika. Koma chikuchitika ndi chani? Chikuchitika nchitena kuti pakachitika apostasy, pakachitika kuti na anthu awukira kuti akusata zinthu zolakwika zija zimakhala kuti zili concentrated pa gawo limodzi la Israeli. Ngati apo chochitika ichi chinakhuza Israeli yese, koma chinakhuza gawo limodzi la Israeli, makamaka kumene kunali ndani, kunali Mika. Okay, so apopo zimene zikuchitika kuti no palibe mfumu imodzi, koma mafuko 12 aliyese akuyimirira pa chimene iye angatani angagwirisise. Pakachitika apostasy mfuko limodzi, apostasy ikukhudza kumene kuko sikukhuza yani anthu onse,
right? So pamachitika zinthu zambiri zoyipa mu nthawi imene kunalibe chani, kunalibe mfumu. Okay, now mafuna tiwerengeso Oweruza chapter 19 verse 1 20 mpaka na 22. Ichi ncholalika china chimene chinachitika. So nimafuna mwina tisanapitirire, mafuna apa pamene apa mawu awa akuti chani, akuti masikuwa panalibe mfumu, ati panalibe mfumu chani mu Israeli. Now muona amenepa ati aliyense anachita chomuyenera muchani m'maso mwake. So aliyense amachita chimene chili chomuyenera muchani m'maso mwake. Pamene pali nkhani aliyense amachita monga mwa conscience yake, chimene akuona kuti no chikumutima chake chiwirani chikumusogoza. So palibe mfumu inde, palibe amene angawenga control china chilichonse, koma aliyense akuchita monga mwa conscience yake imene chikumutima chake chikutani chikumusogoza, right? Iyo ndi consequence yosakhala ni mfumu imodzi. Right? So tikaona bwinobwino tiona nawo tino tikamati mfumu imodzi tukamba parallel yake ndi chani, right? Tikamati kulibe mfumu chimene chikwasogozazo ndi chani. So awo ndi magawo awiri a denominational hierarchy versus local church autonomy. Alright, mutiwerengere Oweruza chapter 19 verse 1 kenako 20 mpaka 22. Otiwerenga majango Frederick ngwerengaso. So great. Abo ba mundi bashaka kupata ndi kudisa vita vaje. Sorry. Let someone to awereke. Okay. Alright. Verse 19. Yeah. Ndipo kunali masiku aja amene panalibe mfumu mu Israeli, panali munthu mlevi ogonera kuseri kwa mapiri a Efereimu amene anazitengera mkazi wang'ono wa ku Bethlehem Yuda. Ndipo nkhalambayo inati, mtendere ndiwe, komatu zosowa zako zonse ndizakupasa ndi ine, pokhapo usagone mkhwalala. 21. Pamenepo anamlonga nyumba yake, nampasa abulu chakudya, ndipo iwo anasamba mapazi awo nadya namwa. 22. Pokondweresa iwo mitima yawo, taonani amuna amuziwo ndiwo anthu otama zopanda pake, anazinga nyumba, nagogoda pachiseko, nati kwa mwini nyumba, nkhalambayo ndikuti tulusa mwamunayo adalowa nyumba mwako kuti timziwe. Now, nkhani ija inachitika ku Sodom ija. Yeah? Tikuzarangera anabwera ndikutetezera etc. Right? Komano apa akuluakulu zikuchitika kuti pali mkulu nake wachikulire wapita kuti ndi mlevi wapita ku Bethlehem Yuda. Okay? Akatenga chani? Akatenga mkazi, right? So kumene kwandera ndi kutiko kumene kuku, right? Akuti akulu wakuderane ndi muzowa chani. Mugone kuti kukonkuno. So munthu anali akudusa munjira ndi kwamudera kwakumana ndi abalewa tiona tanali fuko lanji. Komano nkhani ndiyo tinana muzala kugonani kukonkuno. So azimuna deralo a Israeli ndithu ananata donani ababa anamba kugogoda tititi, right? Akugoda kutuluka ananata fedu frate mudziwe. Na maoro kudziwa tikaona muno bwino adada manaziwa ndani mkazi wake, ndipo Hava, right? Ndipo Kaini anabadwa anaziwa mkazi wake, Seti anabadwa, Abeli anabadwa, kuziwa kwamba za kugona na papa. So anthuwa mafuta apange nchitide ogona na amuna okhaokha. Mwa pamene so anthu azima kupanga ndi chinyanyasa kumwa chinthu chichitika kuti ku Israeli. Chichitika kuti ku Israeli chinthu chinyanyasa. Now atiuzaso mapaderadera kuti chinthu chimenechi chichitika chani. Ati ndipo kunali masiku aja pamene panalibe mfumu kuti ku Israeli. Akutipangira stress kachikena kuti no chinthu ichi chikuchitika chifukwa tino kulibe mfumu kuti ku Israeli. So chifukwa palibe mfumu, palibe hierarchy imene ingakhazikise standard yoti aliyense asatire. Aliyense amapanga monga mwanyana mwa conscience yake, monga mwachikumutima chake.
zotsatira zake ndi izizi zokuti munthu atenga mkazi akudusa kudera lina kwandera wina akupatira chifundo ena achipongwe adera koma kukhalanso ya maisraeli akufuna chitidwe ipawo. Okay, so ichi chichitika chifanana kuti no kulibeko mfumu imodzi kapena hierarchy imene ingakhazikitse lamulo kuti ziyende motero. Okay, Kelvin tamulenga sana pa Oweruza 19 verse 23 mpaka 25. Verse 23. Yeah. Ndipo munthu mwini nyumba anawatulukira nanena nawo, iyayi abale anga musachite choyipa chotere, popeza mwamuna uyu walowa nyumba mwanga, musachite chopusa ichi. 24. Taonani mwana wanga wamkazi ndiye namwali ndi mkazi wace wang'ono siwa ndiwatuluse iwo, muwachepese iwo ndi kuwachitira monga mwesa chokoma, koma mwamuna uyu musamchitire chopusa ichi. 25. Koma mwamunawo sanafuna kumvera, motero munthuyo anagwira mkazi wake wang'ono natuluka naye kwa iwo kunja, nanziwa iwo nachita naye zopusa usiku wonse mpaka mmawa, namlola achoke m'banda kucha. Mapana amenepe. So ukuku kunachitika choopsa chimenechi. So munthu uja mwanga ndi Lot. So nthawi imene inayi nthawi ya bwinoko chifukwa chitono anthu amachita anena kuti akuluakulu munthu akabwera kunyumba kwako iwe mapanga china icho soti umuteteze munthu ndi chinkona Lot iyo kukhala munthu achikhalire anthu abwera pansi pa nyumba pako china ichi chimene chingachitike chili under control yako kona mkulu yakuti no makusamanye chimene chichiyayi ine ndi ana akazi munthu akuchita namene koma mbale musamanga naye so munthu uyu chichitika nchani mlevi ucha akutuluka akunkankha mkazi wake, right? Iye akulowaso nyumba, so anthu aja kukhala naye usiku wonse anthu amudzi akuti akuchita naye sakhabwe mkazi ucha. Mupona mezi uchitika zimenezi. Okay, so zimezi uchitika ifati kulibeko yani kulibeko hierarchy, right? Nimafuna mundu werengere chimene chinachitika mawu ake. Oweruza chapter 19 verse 28 mpaka 29. Verse 28. Ndipo ananena naye, tauka timuke, koma panalibe omyankha. Pamenepo anamuyika pa bulu nanyamuka mwamunayo nanka kwawo. 29. Ndipo pofika iye kunyumba kwake anatenga mpeni nagwira mkazi wake wang'onoyo nangawa chiwalo magawo 12 nantumiza ku mame onse a Israeli. Yeah, so mkulu ameneyo anayesesa kumgunda mkazi wake tazuka kumenya mkazi sana zuka na atamwalira. So mkazi wa mwalira simu za internet anga ili fast. Okay, alright, so mkazi wa mwalira chikusatira nchoti chani mkulu ya anadula mkazi wake mapisi atafika kwao kucha ndikutumiza kumafuko onse kuti anthu aziwe choyipa chimene chatani chachitika. Okay, so zitachitika zimene zizi mafuko ena aja analusa kwambiri. Okay, ndipo anakunga ame ndikutumiza uthenga kuti anthu amene achita zimene zizi abwe atumize tichite nawo. Mafuko limene zinachitika anakana anata ifesiti asera apereka yeye nanthu anakunga ame ndikamenya yani ukamenya nkhondo fuko limene lili pamene anapereka pangano limene pa Yuda chapter 21 verse 1 tarengena amenepo Yuda Oweruza 21 verse 1. Oweruza 21 verse 1. Yeah. Koma amuna a Israeli analumbira ku Mizipa ndi kuti palibe mmodzi wa ife azapereka mwana wake wamkazi kwa Benjamini akhale mkazi wake. Mapana amenepe. So zimene zinachitika ku fuko la Benjamin. So anthu ananena akulu anthu amapanga zoyipa kwambiri. So ife tupanga palibe mmodzi wa ife amene azapereke kwa fuko ili kuti akhale yani akhale mkazi wake, right? So anthu anakwiya kwambiri, right? So again pa verse 25. Verse 25. Panalibe mfumu mu Israeli masiku aja ayense
aliyense anachita chomkomera pamaso pake. So panali ndithu nthawi yovuta kwambiri, so aliyense anachita chokoma pamaso pake, right? So zinachitika nzokuti kunachitika civil war, mafuko 11 onse anakathira nkhondo yani Benjamin, and anawakantha kufika pokuti fuko lawo linatani yesaona kutha. Koma chifukwa anapanga kale pangano lonena kuti anthuwa sitatani sitilola kuti azikwatira akazi athu. Fuko la Benjamin yesaona kutha ndi atamenya nkhondo ija wagonjesa kena kuno a Benjamin aja potapa pangidwa kale pangano pamaso pa Yehova anakupangana kuti panali fuko linake la chikunja kumene amapanga ngati mwambo kuti azikaza amachoka kukapita kukasamba kena kwake kenako ngati asungwane akathamire kuti amakhala amaliza mwambo zawozo. So fuko la Benjamin ilo anango apeza akazi aja apita kusamba nango agwira onse basi kuti basi awa ndiye kuti akhala azikazi athu afuko la ndani fuko lathu kuti fuko lathu lisathe. Komano chonsechi chikuchitika chifukwa kuti palibe mfumu kuti ku Israeli. Okay, mukaona zonse zonyansa zimene zikuchitika ku Israeli zimachitika chifukwa palibe mfumu kuti ku Israeli. Koma chipa chikachitika chimakhala kuti chili concentrated malo amodzi okha chimene afuna kukhazikitsa pamenepo, and kwinako kumakhala kunena kuti zinthu sizinatani sizinafike ngati apa pamene anthu anapanga choyipa ku Benjamin, right? Anthu a Benjamin apanga choyipa chonyansa, Israeli yense sizoti amapanga nawo zimenezo zoyaya, and Israeli yense anakwanisa kumenya nkhondo ndi kuthira nkhondo before kuti anthu anagonjetsedwa mpaka choyipa sichinatani sichinazachitika. Koma zoyipa zimachitika apo ndi apo, koma sizimapanga affect gulu lonse, zimapanga affect local tribe kapena local area chabe, right? So panali ma advantage no disadvantage okhala ndi mfumu. Now tikaona bwinobwino nthawi ya ma oweruzi, right? Kumene kunalibe nthawi imene kunalibe mfumu kumachedwa kuti kuli achina oweruzi. So mfumu yawo anali mulungu, so anthu anali free, anthu amakhala ndi ufulu pati kulibe mfumu, anthu amakhala free kuti apembeze mulungu monga chili chokoma m'maso mwawo. Aliyense amachita there was no king in Israel and never did that which was right in their own eyes. Tikambakamba maso tukamba mmene munthu amazionera zinthu, okay, kapena tukamba to conscious. So aliyense ifate palibe mfumu amapembeza mulungu monga mwachikumbukira chake. Zimene zimachitika zimenezozo. So ena amakhalatu akupanga zinthu zotino zolakwiratu kumano amaona tuno tili kumtima chawo yo ali yani ali mulubwino, right? Komano pamapezeka sotuno pakachitika apostasy yonyansa kwambiri, ena sizimakhala zakhoza nawo amatha kubwera ndizaponza zimenezozo. So chifukwa palibe mfumu pakachitika cholakwika sizimapanga affect aliyense, and chinthu chikakhala ipa kwambiri anthu amatha kuchikonza machangu chifukwa palibe mfumu imodzi, right? Now inafika nthawi yotino ana Israeli panali Samueli, ndi Samueli ana ake ndi amene anayamba nokhala ngati no amene akulakwisa zinthu zambiri, right? Pachonse lero makhala oweruze. So Samueli neneri wayikira pakati pawo ndi akusira ulamuliro kwa ana ake, ndi ana ake akupanga zinthu zonyansa kwambiri, ana ake akupanga zinthu zoyipa, right? So anthu anawukira kuti no, ifeyo tikufuna chani mfumu izitilamulira. 1 Samuel 8:7 totowerengeni amene. 1 Samuel 8:7 ndipo Yehova ananena ndi Samuel, umvere mawu onse anthu ali kulankhula nawe, popeza sindiwe anakukana koma ndine anandikana kuti ndisakhale mfumu yawo. So tikuona kuti ngakhale nthawi imene kunalibe ku mfumu anthu anali ndi mfumu yaina ndani Yehova, chifukwa aliyense amachita zomwe chikumutima chake chikumuwuza, right? So kwa munthu amene akusatira mulungu chikumutima chake chimamusogoza kukasata zimene mulungu akutani akufuna. Koma kwa iye amene sakufuna atembenukire kwa Yehova chikumutima chake chimamusogoza akachite zinthu zonyansa zimene akutani akufuna. So panali freedom of conscience, anthu akamapanga chinthu choyambira chimene amazifunsa okha, kodi mulungu akuti chani kapena kutiro ine ndikufuna ndipange chani. So panali magawo awiri anthu, mwana mfumu yawo inali Yehova, ndipo tikamwana Yehova amapereka freedom of choice, okay? Zimene akufuna kuti mupange amakuwuzani. So tiye tioneni mu Israeli pamene tawerenga ni Machitidwe chapter 7 verse 38. Verse 38,
Yeah. Uyu ndiye amene anali mu mpingo m'chipululu pamodzi ndi mngelo wakulankhula naye pa phiri la Sinai ndi makolo athu amene analandira maneno amoyo akutipatsa ife. Yeah. Singuzonge. So abasipombo basi. So tikuona apa kunena kuti tikamona Israeli, right? Israeli amene akaenda m'chipululu akuti no anali chani mpingo. Anayankhula m'chipululu pamodzi ndi mngelo ndiponso analanda maneno amoyo. So chimene amafuna kupanga focus apapa choti no tikamakamba za Israeli tikamba za chani za mpingo. Okay, so tikamona za Israeli tikuona type, right, ya anthu, visible people. But kuchipanga chaso pano timaona anayo kuti no anthu a Mulungu ali ngati odisika, sort of, in the sense kuti no silingathe kuloza gulu la anthu limene lili anthu a Mulungu panopa, sizingatheke. Chifukwa chani tiona anena kuti no napanga phunziro lati ligonina msongole. Mukapita ku channel yathuyi, mukapita mbali ya devotions, mukaone uthenga wati ligonina msongole. Mufumu wa Mulungu kapena mu mpingo wa Mulungu collectively tikamakamba akhristu onse pali anthu oyipa na msongole, palinso anthu abwino tiliko. Ubwino wawo ndionera ali mzimu wa Mulungu, ena alibe. So chimene chimalekanisa anthu a Mulungu kapena anthu oti si a Mulungu, right? Kumati pa nthawi mu the type panali anthu oonekera kuti aunende anthu andani a Mulungu. Amakhala anthu amene alodulidwa, anthu amene akupembedza Mulungu monga mwa miyambo yonse imene Mulungu anapasa, maneno amoyo anapasa, right? So tikamakamba za anthu a Mulungu pamene yakali kapena mpingo tikamba gulu la anthu a Israeli. So akamati palibe mfumu mu Israeli tisakupanga type, right? Mu mpingo tikamakamba tino mfumu timakamba za denominational hierarchy, right? So pa nthawi imeneyi kudabe ku denominational hierarchy mu Israeli. Panaibe mfumu, panaibe ku denominational hierarchy. Amene anali mfumu yawo anali ndani? Mulungu. Right? So Yehova ndi amene amasogolera anthuwa. Panaibe po denominational hierarchy. But ma tribes iwa, tikaona ma tribes iwa, pali tribe inene imachita zinthu zawo pa local level, sizimapanga affect ena onsewo. So ma tribes iwa titawapanga ngati ndi symbol ya independent local churches. Ma local church oti akuyima pa okha, sali tied down ku denominational hierarchy. Okay, so tikuona Israeli akuyimira mpingo ulibe mfumu kapena ulibe denominational hierarchy. Pa nthawi Israeli akuyimira mpingo ulibe denominational hierarchy. Ndi anthu amodzi apembedza Mulungu mmodzi inde, koma local church ina iliyonse ili independent of the other, right? So ichi chimene chikuchitika pa nthawi imeneyi. So Israel mu nthawi imene analibe mfumu akuyimira nthawi imene panalibe denomination hierarchy. So izizi kodi zinayikidwa chani? Fana I remember nthawi imene ndikawerenga Bible mono nkhani iyi yokuti anthu anagonana ndi zimayi mpaka kumwalira, kena kuno munthu utenga mapisi ake ndithu kudula munthu mapisi nuponya ku Israeli konse, kena Israeli kubwera kuzamenya nkhondo anthu a Benjamin mpaka mtundu umene kusala mono kutha, kena kwa mtundu kulira sote no mtundu umene usathe, koma tona ntapangana ipanga ndoti akazi athu asakana ndawo, kena kwa anthu achuluka kwateraso anthu akunjaso watenga azikazi oti akhale mbali imodzi ya Israeli. Mono zimene ntchito yake ndi yoti chani? Apa pamene napeza yankho lake 1 Corinthians 10 verse 11 ndi Aroma 15 verse 4. Ore ngeni mavesi awiri oti yani 1 Corinthians 10 verse 11. Koma izi zinachitika kwa Yehova monga zotichenjeza, ndipo zinalembedwa kutichenjeza ife amene masirizidwe ya nthawi ya pansi pano adafika pa ife. Romans 15 verse 4. Pakuti zonse zinalembedwa kale, zinalembedwa kutilangiza kuti mwachipiriro ndi chitonthozo cha malembo tikhale ndi chiyembekezo. Yeah, so kuti zinthu sizi zinalembedwa kuti ife tichenjezedwe. Maka ife amene masirizidwe nthawi ya pansi pano atani alifika pa ife, right? So zonsezo zikulembedwa kuti zitilangize ifeyo kuti tikhale ndi yani ndi chiyembekezo, right? So what are the lessons, maphunziro anje amene tikuphunzira mu chinthu chimene chichi? Okay, so pali ndithu zoopsa zimene zimachitika pakakhala kuti palibe mfumu kapena kuti palibepo pali mpingo uyima paokha kapena magulu a anthu oti akuyima paokha. Pali ndithu zoopsa,
right? Fane nthawi ya oweruza panali ndithu kupulukira kumene kumachitika kwambiri. Tikaona muno bwino pali ndithu zinthu zingapo munthu akawerenga Maika, right? Maika ndithu anayamba kupembedza yani, kupembedza mafano, right? So zimene zinachitika nthawi imeneyi, right? Kunanso za Danite priesthood zimene zinachitika pa Oweruza chapter 18. Munapo mwachangu sina alipo ali ndi Bible ichiwa ngati palibe ndoti tingoona Bible. And Oweruza 18 verse 30 mpaka na 21. Okay. Alipo ali Bible ichiwa. Palibe ali Bible. Okay. Yeah, so tikamona ku fuko la Dan, right? So ukuona Mika anapanga zosokoneza. So tikaonanso fuko la Dan, Oweruza 18 verse 30 mpaka 31. Akutoza ifonera kuti Mika anabwerera kwawo tikambira pa verse chapter 18 mpaka 25. Mwina ndikuwerenga ineyo mu Bible langa kuti tipesese kuti so I'll just use my phone, sorry. But at least I read the Bible, so Oweruza 18 verse 25. Okay, so Mika verse 25. So koma ana a Dani anati kwa iye, mawu ako asamveke ndi ife. Angakugwere anthu owawa mtima nakutaya moyo wako ndiwo iwo anyumba mwako. Nayenda ulendo wawo ana a Dani, ndipo Mika pakuona kuti anamposa mphamvu anatembenuka nabwerera ku nyumba kwake. So Mika kubwerera ku nyumba kwake, okay? Mmwemo anatenga zimene Mika adachipanga ndi wansembe anali naye nafika ku Laisi kwa anthu odekha ndi okhazikika mtima, nawakantha ndi lupanga lakuthwa, natentha mudzi wawo ndi moto. Verse 28. Ndipo panalibe wolandisa popeza ku Sidoni nkutali, ndipo analibe kuyenderana ndi anthu ena, ndi ku chigwa chokhala ku Berihobo. Pamenepo anamanganso mudziwo nakhala momwemo. Verse 29. Ndipo analitcha dzina la mudziwo Dani, kutsata dzina la atate wawo Dani wobala Israeli. Koma poyambapo dzina la mudziwo linali Laisi. So tikuona anthuwa Mika abwerera kwawo, Dani amukantha, etc. Ganapo zida amenepo. So tikapitiriza pamene papa nathira pa verse 28. Tione pa verse 30. Tione fuko la Dani napanga yani. Ndipo ana a Dani anadzimisira fano losemalo. Fano lija analanda Mika lija tisayiwale. Ndipo ana a Dani anadzimisira fano losemalo ndi Yotani mwana wa Gerisimu mwana wa Manase. Iye ndi ana ake amuna anali ansembe a fuko la Dani mpaka tsiku lija anatengera ndende anthu a m'dziko. Motero anaziyikira fano losema la Mika limene adalipanga masiku onse okhala nyumba ya Mulungu ku Silo. Tikuona menepa. So fuko la Dani linamulanda Mika uja timamwerenga uja, linamulanda ya fano lake. Iyo ndikagonjetsa mafuko ena ndikukhazika kumeneko, kenako ndikutcha zindawo Dani, ndikuyika fano lawo kumeneko. Atayika fano lawo kutani akamba kupembedza Mulungu kudzera muti mafano amenewo. Tikuona menepa. So pamachitika zinthu zolakwika zambiri chifukwa kunabeka mfumu. So tikuona nthawi ya Mika anayika iye amafuna apanye ndalama basi. Iye kwambiri Mika amafuna azipha makwacha, anayika fano lake ndikuyika ansembe kuti anthu afuna apembedza Mulungu azichita ndithu 1-1, right? So titaona tino zimene zichitika zolakwika. Kenako ana fuko la Dani akubweresanso akumulanda fano Mika ndikugonjetsa, kenako ndikukhazikitsa chani mapembedzero amenewo. Tinaonanso kuti kunali ndithu ku Gibeya fuko la Benjamin apanganso zonyansa kwambiri mu Oweruza chapter 19 pamene anapanga rape azibambosi mzimayi amenewo, right?
kena kuti naso cholakwikaso china pamene mafuko tena kuti no ife muli pasi anthu a ku Gibeya awaza Benjamin ndo basi Benjamin akukana ife zimene sitipanga yayi kena kuchitika civil war mpaka na fuko limodzi losaona urani kutha. So pamachitika ma apostasies ambiri mu nthawi yawoweruza chifukwa kunalibe ku mfumu kunalibe ku denominational hierarchy. So ukakhala tuno anthu amene akupembedza Mulungu, right, alibe denominational hierarchy kumakhala ma apostasies ambiri pamachitika chifukwa palibe amene angathe kumpanga control wina for hierarchy chimabwesa control. So pakati pa denominational hierarchy aliyense amapanga zimene chikumutima chake chikumuwuza. Akamvesa truth inake athawisatira, akamvesa truth inake kuti ndi apostas athawisatira ndithu chifukwa palibepo one structure yoti ikhazikike ife timakhulupirira izi pamachitika ma apostasies ambiri. Koma ma apostasies yo amakhala confined to that one area. Ngati apostasy yopembeza chifano chimenechi inali localized kwa wansembe amene Mika ndi anthu amene amapita kwa iye. Koma na apostasy imene italandidwa atalanda chifano chimenechi inali concentrated kwa Daniel. Nchitidwe amene upanga rape alendo unali ku Benjamin kokha, right? So tikamona ma apostasies amene amachitika amakhala concentrated kumalo amodzi okha, samakhudza chigulu chonse chifukwa kunalibeko chani mfumu, right? So tikaona bwino lino tiona nayo kuti no chiopsa chosakhala ndi denominational hierarchy kapena usakhala ndi mfumu nthawi maweruza. Tiona kuti no tikaona muno bwino machimo awo, right, akapanga apostasize ndi kusiya chikhulupiriro, right, akapanga apostasize kapena asiya chikhulupiriro zoyipa zawo machimo awo amakhala tuno ali isolated ndi kuti no ali malo amodzi, amakhala either kwa individual mmodzi kapena kwa tribe yonse. Okay, imakhala tribe kapena fuko kapena kuti gulu la anthu mufuko lokha, right? So still makhala chimo la gulu lonse kapena kuti institutional sin, koma makhala individual apostasy, makhala gulu munthu mmodzi kapena kagulu kamodzi kapena fuko limodzi limene lili ndi tchimo limeneli. So chifukwa chimenecho kulapa kumakhala kotheka, kulapa kumakhala kotheka, kuweruza kumakhala solana kotheka without kusokoneza ndithu fuko lonse, right? So tipangofuna kungofotokoza kuti no tikamana za ma independent churches ndi ma churches amene magulu anthu amene akupembedza Mulungu komano sali tied to denominational hierarchy, right? Pamakhala ndithu ma eras ambiri amene angabweremo. One takukhala tuno mina zipembedzo za prosperity gospel ngamene apanjalamika kuti apamane ndi phadi makwacha fano apapanda ika fano langa kumika mwana kansembe kuti aziphanyani makwacha. That's the prosperity gospel. Chifukwa tuno chazmezo mukakhala ku church munthu ambopanga preaching prosperity gospel but akaso moral failure, right? Anthu athu amachita uzawa kuti azisogoleri apalo ku churchiwa chomwe akupanga iwo akungobanyana ndalama, akungoba ndalama basi, right? Anthu amapereka iwo akutengamo ndalama basi. Moral failure or else asogoleriwo atapeza angopanga zibwezi, right? Angopanga zibwezi ndi ma females minimum, right? Moral failure zitauchitika if ili independent church, right? Komano tikakamba za kukonza zolakwikazo zimakhala zophwekerapo chifukwa no cholakwikazo chimakhala chimanga affect congregation imodzi yokha, right? So tikaonana kuti no let's say pali local charismatic church imene ikuphunzitsa zolakwika, okay, zitha kukonzedwa mosavuta chifukwa tuno chinthu chichitika pa local church imodzi, right? Chikakonzedwa chimenecho kapena anthu amanga disband that local church without kusokoneza enawa, okay? Enawa atha kuzipanga okha kuti I think imene zikutena msiti zipanga associated ndi ati ndi awo ndiyo tino
choyipa chija sichifala yayi. Chifukwa chani? Palibepo mfumu imodzi. Right? So timafuna tione kuti anthu a Israeli sanakhale choncho mpaka kalekale, anasankha mfumu. So ndikubwera kwa mfumu ku Israeli ndetono mpingo uja wakhala ndi hierarchy yokhazikika. So timafuna tione tikayika mfumu imodzi ndekuti apostasy kulakwika kuja, mfumu ikangolakwika ndithu aliyense anthu olakwisa, akangopanga apostatize mfumu ndithu the whole system aliyense wapanga yani wanga apostatize. That's why Mulungu pa nthawi yawo sanayike mfumu yayi. Tiwerenge 1 Samuel chapter 8 verse 4 mpaka na 7. Verse 4. Pamenepo akulu onse a Israeli anasonkhana naza kwa Samuel ku Rama 5 nanena naye, taonani mwakalamba, ndipo ana anu satsanza makhalidwe anu. Tsono mutilongere mfumu kuti ikatiweruze monga omwe muchitidwa mitundu yonse ya anthu. 6. Koma chimenechi sichinakondweretsa Samueli. Pamenepo iwo anati, tipaseni mfumu kuti itiweruze. Ndipo Samuel anapemphera kwa Yehova. Verse 7. Ndipo Yehova ananena ndi Samuel, umvere mawu onse anthuwo ali kulankhula nawe, popeza sindiwe anakukana koma ndine anandikana kuti ndisakhale mfumu yawo. So Mulungu ndi amene anali ngati leader wa Israeli yonse. Okay? So anthu akuti yani anakusauchita bwino Samueli, ndipo sangatiweruzenso ife yayi. Koma ifeyo utisankhire yani? Utisankhire mfumu. Why? Chifukwa mazati ngati pakakhale mfumu imene ikhala recognized kuma tribes onse 12. Mfumu imene ikhala ngati leader, ikhala denominational hierarchy. Right? So Samueli ati sanakondwere nazo. Chifukwa chidwe amenewo unali monga mwajani mitundu yonse yajani ya anthu. Mitundu yonse ya anthu makhala unified. Koma na Israeli okhala amene amakhala ngati sali unified. Right? So Yehova anadala akulu anthuwa sanakanewe. Akana ndani? Akana ineyo. But at this time, ngakhale kumachitika ma apostasies here and there, zinazosavuna kuwakonza. Mulungu amatha kusankha oweruza uja samakhala ngati mfumu pakati pawo yayi. Ndi amene amayimirira ana a Israeli. Ndi amene amakwanisa kuzera mwa chisokozo cha Mulungu kwa bweresa anthu onse pamodzi kuti akhale otetezeka kwa adani awo. Right? So tikaona za Gideon, tikaona za anthu ngati china Samuel, tikaona za china Deborah, onse oweruza nthawi imeneyi anali anthu amene Mulungu adakiza ntchito mapadera. Taterengeni 1 Samuel 8 verse 11 mpaka na 14. Verse 11. Nati, awa ni makhalidwe a mfumu imene izaweruza inu. Izatenga ana amuna akhale akusunga magaleta ndi akavale ake, ndipo azathamanga ndi kusogolera magaleta ake. Verse 12. Izawayika akhale kusogolera 1,000 ndi osogolera 50, ndipo izayika ena kulima minda yake ndi kutema zinthu zake ndi kumpangira zipangizo za nkhondo ndi zipangizo za magaleta. Verse 13. Ndipo izatenga ana anu akazi apange zonunkhira namphikire naombe mikate, ndipo idzalanda minda yanu ndi minda ya mphesa yanu ndi minda ya azitona, inde minda yoposayo, nizayipasa anyamata ake. Yeah, so Mulungu amauza akulu mungangosankha mfumu. Ngati mfumu izi ipanga control every aspect ya moyo wanu. Ndaba nauza mene zidachitikire. So Mulungu akupitiriza kwa anthuwa ndi muone zimene anthu anayankha. Tawerenge mpaka 1 Samuel 8 verse 16 mpaka 18. Verse 16. Ndipo idzatenga akapolo anu ndi adzakazi anu ndi anyamata anu okongola koposa ndi abulu anu nizawagwiritsa ntchito yake. Verse 17. Izatenga limodzi la magawo 10 la zoweta zanu ndipo inu muzakhala akapolo ake. Verse 18. Ndipo tsiku lija muzafuula chifukwa cha mfumu yanu munazisankhira nokha, koma Yehova sazayankha inu tsiku lijalo.
Yeah, so akuti makula akuluakulu ino mukangoti bwamanga ichichi ana anu amuna azagwiritsa ntchito ndi chani ndi mfumu imeneyi, ana anu akazi azagwiritsa ntchito ndi mfumu imeneyi, komanso kuposa amenepo mfumu imeneyi izalandira 10% yachani ya zoweta zanu ngati tax, right? Mwanjira ina mukangosankhira denomination hierarchy ndoti pa local conference zinthu zonse zimene mudakagwiritsa ntchito pa local conference zizipita kuti ku denomination hierarchy. Ndi chimene Mulungu akutani akuwauza anthuwa, ndipo ati muzafuula kumene sizatani sindizayankha AI, right? So ichi chimene Mulungu akuwauza ana achani Aisraeli kuti mukulakwisa faneneyo mwandichosa ngati mfumu yanu, ndipo chifukwa chimene chocho zidachitike ndi izizi. And this is exactly mene zimakhalira kuti pakakhala denomination hierarchy the local conference imakhala ngati ilibire to any power at all. Zopereka zonse they go here, right? Pakakhala chochitika the same things are asked to, local conference ipangenso provide more, ipange provide anthu nyamata asikana akagwirenso ntchito yokuti achosakale the 10% akufuna so more, it's always more, right? So anthuwa akuti chani nonso pano tikaona zomwe zosatera zimene zinachitika anthu of course anati ifeyo tasankha basi mutisankhebe chani mfumu. So tikaona ma negative outcomes amene akuchitika munthu akawerenga mavesi Solomon atachoka pamaso pa Mulungu ife azikazi yake achikunja amene anakwatira titawerenga pamenepa pa 1 Mafumu chapter 11 verse 1 to 11 atangochoka pamaso pa Mulungu mfumu imene Solomon chochitika nchani mzinda wonse mudzi wonse mafuko 12 wonse Aisraeli nawonso anachokanso pamaso pa Mulungu ife kuti yani pa nthawi pali mfumu kuti ku Israeli so aliyense sapanga chiko mumtima chake chimene chikumuza ayi aliyense apanga zimene mfumu ikutani ikunena chifukwa kuti yani ukasana ndi mfumu iweyo ndio utha kuchosera kuti ku Israeli zoyipa zikusatira ndani iweyo chifukwa tino panopa anyamata ndio tazisatira zimene Mulungu akutani akunena akauza anthu apange mademo chifukwa iwe sikusatira mfumu iwe ndio mademo akuchitika iweyo, right? Tikaonanso Manase naye sanapangisa kuti Israel yonse ichoke pamaso pa Mulungu. Mafumu chapter 21 verse 1 to 9, right? Pachifukwa chimene chichi chiweruzo chimene chinabwera ku Israel sichinabwere ku gawo limodzi kapena fuko limodzi ayi. Chiweruzo chinabwera ku fuko lonse. Ndiwerenga amenepa Mbiri chapter 36, right? Tikamaona Mbiri chapter 36 it's how buku la Ezekiel inalembedwa. Buku la Ezekiel inalembedwa ifo ana Israeli anatengedwa ku ukapolo. So Ezekiel anakafikira ku mtsinje wa Chiba, right? Pamene Daniel anakafikira kuti anakafikira ndithu ku bwalo la mfumu, right? Koma zimene zichitika fayani kazoiba zimene zinachitika. Okay, tipite ku Mbiri chapter 36 verse 14 tikawerenga verse 7 apakuti chani. Okay, nikuwerenga Bible langa la chichewa ngatalipo wina ali ndi Bible chichewa mtautuza ngati palibe ndeti ndiwerengene. Okay, ningopita ku Mbiri. Okay, Mbiri chapter 36 verse 14. Yeah, English aye. Yeah, ndingopanga chichewa. Okay, ndiwerenga verse 14 ato. Ndipo sansembe okay, Mbiri chapter 36 verse 14 autien. Ndipo sansembe akulu onse ndi anthu anachulukitsa zolakwa zawo monga zonyasa zonse za mitundu nadetsa nyumba ya Yehova imene anapatula mu Yerusalemu. Verse 15. Ndipo Yehova Mulungu wa makolo awo anatumiza kwa iwo ndi dzanja la mithenga yake nalawirira mamawa kuituma chifukwa cha anamvera chifundo anthu ake ndipo khala pake. Koma anamnyogodola amithenga ya Mulungu napeputsa mawu ake natseka aneneri ake mpaka ukali wa Mulungu nawukira anthu ake mpaka panalibe cholanditsa. Verse 17. Pakuti iye anakweretsa mfumu ya Akasidi ndiye anawaphera nyamata awo ndi lupanga nyumba ya malo awo opatulika osachitira chifundo nyamata kapena namwali mkulu kapena khalamba Mulungu anawapereka onse m'dzanja lake. So tikaona apa chochitika nchani chifukwa Aisraeli osawukira, right?
Mulungu analola akasidi kapena kuti Babylon libwe lizarani lizagumule kachisi lizatenga anthu onse opita kuti ku ukapolo. Chichitika chifukwa chani? Chifukwa kuli national apostasy, kuli mfumu, right? So mafumu ndi amene amaukira Mulungu, amachita zimene akufuna ndipo anthu amasatira iwo, mpaka ansembe amasatira zimene mfumu kuti ikunena. Amachita moyipa pamaso pa Mulungu, ndi chifukwa kuli national apostasy. Chiweruzo chinabwera pandani pa anthu onse. So pakakhala denominational hierarchy, denominational ikakhala yakuchoka pamaso pa Mulungu, anthu onse amasatira denominational hierarchy. Chifukwa chani? Unali mtundu wa ana a Israeli, right? So anthu akakhala under denominational hierarchy samafunsa Mulungu akufuna chani, amafunsa mpingo kuti chani, amafunsa abusa kuti chani, kapena utsogoleri ukuti chani. So chifukwa anthu amafunsa mafunso amenewo, usogolo kakhala alakwisa nawonso anthu amakhale automatically nawonso akuti akulakwisa. So izo zimene zimachitika wakhala kuli denominational hierarchy, chiopsa chake chimakhala chiti chicho chimenecho. So tikamapanga application yake tipesa no denominational hierarchy monga ngati mfumu imapanga institutionalized apostasy, right? Pamakhala apostasy yoti it is an institutional thing, okay? Ningopereka chisanzo, hierarchy ikukhulupirira na kuti no munthu akafa wapita kumwamba kapena wapita ku Gehena, right? So hierarchy yakuyizana no church manya atutika chimene chichitiro ziphuzo zathu ndizi, munthu akafa amapita ku Gehena kapena wapita kumwamba. Now hierarchy ifare yakhazikitsa chimene chichi ndiye kuti mipingo yonse imene ikukhazikitsidwa under this denomination izikhulupirira ziti zimenezi. Now once munthu werenga Bible latu kumano Bible kuonesa no munthu akafa makhati mzimu akapena kumwamba kapita kwa Mulungu, kumano munthu uja makhala tani wamwalira azawisidaso later on, right? Munthu amawerenga zimenezo chimene chinachitika nchani mu denominational hierarchy, munthu uja amachosedwa mpingo, right? So national pamakhala ndoti institutionalized apostasy, anthu amafunsa ife mpingo wathu simakhulupirira zimenezo zoyeyayi, amangoza point blank tu ni moto wachinene mpingo wathu simakhulupirira zimenezi, osati no Bible kuti mano mpingo kuti bwanji. So once leadership imakhala ili corrupted, corruption imene imasisirika ukafika konse mpaka kumusi ku local church, ndoti yes amene sagwizana nazo amachoseda pakati pa anthu. So ndizija zimene zimachitika zimenezozo, right? So tikaona ma hierarchies angapo titaona ma denominational structures amapanga follow a general pattern. Ndikisa ntchito mipingo ngati iwiri, ku Catholic kuli local priest, okay? Local priest amapanga answer kwa bishop, bishop amapanga answer kwa archbishop, archbishop amapanga answer kwa cardinal, cardinals amapanga answer kwa pope, right? And the pope is the one amene ali connected wa Mulungu. So God will speak to the pope will speak to the cardinals, cardinals amapanga speak to archbishop, archbishop kwa bishop kena ku local priest azakuzana ena anuno, right? Tigona in the SDA it's almost a similar structure. Kuli local elders, right? First elder answers to the pastor answers to the conference president answers to the union answers to the division answer to the general conference, okay? That's denominational structure mene imaendera, okay? It's just mene imaendera. So tikapanga observe mwina ningofusa kwina kwa upanga play music, I don't know mukumva background music ngati musakuimva mungondusa pakuveka background music ngati no? Okay, all right. Ngati ikamba kuveka munduza I can put my headsets kuti azimanga shut down the noise, okay? So my observations awawa tikamvesesa tivesa nawo tino ma systems denominational hierarchy ama ngati mene Mulungu anafunsa kuti mwandichoseni kuti ngakhale mfumu yanu, ama muchosa Mulungu malo wake instead of conviction alesa apange munga akuzoneraso koma maso make, right? Munthu amasankha kuti usogolero kuti chani. So Holy Spirit kusogolera kwa mzimu malo make pamakhala mapolisi kapena ma vote kapena majani ma council
anthu amathamanga kuti ife tikumane session kumane tikavote etc. I think ndingweka mheadset zimanga affect ineyo. Alright, so izo zimene imakhalira. So pamakhala ndithu mavuto ambiri amene amachitika. So it's always now kuti tipange vote kapena kuti zikhala motani. Okay, so pali ndithu changes tikaona mene hierarchy imapangira replace Mzimu Woyera tiona kuti munthu Yesu zinafika pa wesi wina tiwerengere pa Yohane chapter 7:13 ndi mali Verse yeah, verse 13 chinkana anatero panalibe munthu analankhula za iye poyera chifukwa cha kuopa Ayuda. Imeneyo John 7 verse 13. yeah. Marko 7:13 also tawerenga. Okay, Mark 7 verse 13 mwesa achabe mawu a Mulungu mwa mwambo wanu umene munaopereka ndi zinthu zotere zambiri muzichita. So chimene chikuchitika ndi choti chani, right? Anthu amaziwa kuti no Yesu ndi munthu abwino, anthu amamvesesa, koma muziwafika chani panali mfumu mu Israeli. Anthu amaopa Afarisi, anthu amaopa Masadusi ananena kuti chani. Pati tikambwa pa Yohane chapter 10 anthu anagwizana kale kunena kuti no munthu akangoyankhula za iye amene timuchosa pakati pathu zinafika amene popo ukangoyankhula zokhuza ichi kuti atikuchosani basi. So anthu amaopa atamaopa chani Ayuda, so samayankhula poyera za Yesu anthu iyayi amaopa ndani amaopa. So zimakhala nchituno umakhala very careful conscious yako because this is the truth. Mwachifukwa tino ukuopa mu denomination mwakuti akuona mwanji, so you umakhala bound to the denomination, right? Tikaona even Yesu anawuza kuti no makosana zimene mukupanga mukusata miyambo yanu mukuyesa mawu a Mulungu yani pachabe. So once central leadership ikangopanga deviate mu denomination hierarchy, correction imakhala impossible. Imafika pa uja poti no sizingathekenso kuti zikonzeke zinthu, imakhala downward spiral. Pati mukati mupange correct muta zililike nzonena kuti no denomination ichamatapanga split pawiri, ena ndio tasankha zimene mugwirizana nazo, ena apatani atuluka. Ngati zimene zinachitika kwa the apostolic church, ali ndi head apostle wawo, so iye anaona kuti mene zililiyo njimo maukwati amuna okhaokha atha kupangira, maukwati akazi okhaokha atha kupangira. Anthu ena mu apostolic church amene amalenga Bible anaona kuti izi ndi zachibwana izi, ndeyo amakhulupirira no head apostles amene amamva direct kwa Mulungu zimene amayankhula. So apostolic church inapanga split into two, makamaka ku Africa kunoko ena anatulukamo ndikukhazikisa the reformed church yoti no sikugwizana ndi zimenezi, right? So the apostolic church inapanga split. Even iso tikamakamba I believe it's a Methodist church ku America, ena anasusanaso ndi zimenezonso anapanga split. So mukafuna kupanga correct, the only way imasando panga split, or else correction becomes totally impossible, because anthu amanena no church ikuti ABC, ena atino kuma Bible ABC namazana ndiye simugwizana ndi mpingo tulukani, mukuona. So with denominational hierarchy it becomes almost impossible, right? So tikamaona zosatira za ma standalone churches pali ndithu ma weaknesses palinso ma strengths ake. Machitidwe chapter 13 verse 1 mpaka 4 tolerengeni wenepe. Verse 13. Yeah. Chapter 13 verse 1. Yeah. Ndipo kunali aneneri ndi aphunzitsi ku Antiokeya mu mpingo wa komweko, ndipo Barnaba ndi Simeoni wonenedwa Nigeri ndi Lukia wa ku Kurene, Manaeni oleredwa pamodzi ndi Herode chiwangacho ndi Saulo 2. Ndipo pakutumikira Ambuyeyo ndi kusala chakudya
Mzimu Woyera anati, mundipatulire ine Barnaba ndi Saulo ku ntchito imene adandiyitanirako. Verse 3, pamenepo amuke. Verse 4, pamenepo iwo otumidwa ndi Mzimu Woyera anatsikira ku Selukeya, ndipo pochokerapo anapita ngalawa ku Kupro. Right, athokoza. So ababa pamene timamba uvesa nawo no pakakhaliro pakakhaliro bebo denomination hierarchy koma pali just local leadership. Pamakhala this chance kuti pamakhala anthu kuti ali responsive to the spirit. Chimene mulungu akufuna kuti chichitike chimachitika quickly because anthu onsewo ali led ndi mzimu wa mulungu. Okay, pamakhala freedom of choice. Chinthu chimene anthu amafunsa kwa mchire mulungu akuti chani, funso limakhala limenelo. Number 1. So strength ya standalone church kapena standalone gulu la anthu ndi imeneyo, right? Strength ina tingowerenga Chimbuzi chapter 2 verse 14 mpaka 16. Strength imene ikupita kwa mpingo wa Pergamo. Tiwerenga nayo nepo Chimbuzi chapter 2 verse 14 mpaka 16. Verse 14, komatu ndili nazo zinthu pang'ono zosusana ndi iwe, popeza uli nawo pomweko akugwira chiphunzitso cha Balaamu, amene anaphunzitsa Balaki aponye chokhumudwitsa pamaso pa ana a Israeli kuti adye zoperekedwa nsembe kwa mafano nachite chigololo. Verse 15, kotero uli nawo akugwira chiphunzitso cha Anikolai momwemonso. Verse 16, chifukwa chake lapa ukapanda kutero ndidza kwa iwe posachedwa, ndipo ndidzachita nawo nkhondo ndi lupanga la mkamwa mwanga. Yeah, so kumpingo wa Pergamo kunalinso anthu amene ndithu amagwiritsa chiphunzitso cha Balaamu kuti anthu a mulungu akachoke pansi pa ndani pa mulungu, right? So ngakhale ku Pergamo kunali anthu amene amayima njipa choonadi, panalinso ena konko amene amachita zinthu zolakwika sotiziona amenepo. Komano tikaona ma strength a standalone church ambirira amakhala flexible mission ndi chiphunzitso, right? Akaona ta akuluakulu apa pasiti machita bwino, it's very simple kuti tisinthe tiyambe kusalira yani choonadi, right? Tikaonanso even ma false teachings amene ali pakati pawo amakhala very limited and amatha apangidwa address locally kuti amakosa ntiyeni tikhale pasi tipangene yani address. Okay, weakness ya standalone church yaikulu ndi 2 Peter chapter 2 verse 1 to 2 tawerengenewenepe. 2 Petro 2 verse 1, Simoni Petro, kapolo ndi mtumwi wa Yesu Khristu kwa iwo amene adalandira chikhulupiriro cha mtengo wake omwewo ndi ife, mchilungamo cha Mulungu wathu ndi mpulumutsi Yesu Khristu. Verse 2, chisomo kwa inu ndi mtendere zichulukitsidwe mchiziwiso cha Mulungu ndi Yesu Ambuye wathu. Yeah, so tikamaona weakness, right? Chimene chingachitike chachikulu chimene weakness yaikulu imene ingachitike ndiona kuti pamatha kukhala ma errors ambiri, right? Ma errors amatha kukhala ifatalisa kupanga munga mwachikumbumtima, right? So iyo I think inapanga kope yolakwika 2 Petro chapter imafunika khe 2 Petro apo napanga kope 1 Petro, so ningowerenga 2 Petro ndimatabati kusiyana. Okay, so ningopanga mwajangu so 2 Petro chapter 2 verse 1. So ndikuwerenga 2 Petro yakuti no, koma padakhalanso pakati pa anthu aneneri onama monganso padzakhala aphunzitsi onama pakati pa inu, amene adzalowa nayo mseri mipatuko yotayitsa, nadzakana Ambuye amene adawagula nadzatengera iwo okha chitayiko chakudza msanga. Verse 2, ndipo ambiri adzatsata zonyansa zawo chifukwa cha iwo njira ya choonadi idzanenedwa zamwano. Mwaona wenepe? So choopsa cha local church autonomy imene Paulo akwalembera anthuwa pamakhala ndithu prone ma errors, pamatha kubwera anthu ene atino athabwesa ma errors awo anthu ndikutayika nawo, right?
pamathakanso lack of doctrinal stability. Tikamana mu denominational hierarchy, mpingo ngati ukukhulupirira kuti let's say kuti anthu azipembedza tsiku la sabata, umayima pa chimenecho basi, palibenso kusuntha. Ngati ukukhulupirira kuti anthu azipembedza Sunday, umayima pa chimenecho. So doctrine imakhala stable, simasintha anyhow, right? And munthu akabwesa chiphunzitso china cha chilendo, anthu amati no, mpingo kuti ABC, so anthu amakakemera kuti pamenepo. So pamakhala accountability. Pamene mu standalone church palibepo accountability, kuzitha kusintha anyhow, right? Komanso in a standalone church, chopsa chikulu chimakhalapo chinato ma leaders athu achitenga church chingati ndi chawo, right? So chitakhala ndi personal interests, or chitakhala mati cult like kuti no aliyense akumvera kalida kamoziko, right? So ma dangers ake a standalone ndi amenewo, right? Okay, so tikaona bwinobwino kuti chimene Mulungu akufuna ndi chani. Okay, so tikaona bwinobwino chimene Mulungu akufunisisa ndi cha anthu amene akuyanjanisidwa. So tikamona bwinobwino standalone churches amaoneka kuti no ali obalalika, sali united, right? So that's why anthu opt for denominational hierarchy. Komano tikaona bwinobwino God's ideal, Mulungu akufuna kuti no ufumu wake ukhale wotani, woyanjana, right? Woyanjana kuzera payani pa mzimu wake, ndiye pakhala mutu umodzi umene ndani uli Yesu. Tiwerengeni pa First chapter 1 verse 22 mpaka 23 ndi Colossians 1 verse 18. Verse 22, ndipo anakonza zonse pansi pa mapazi ake, nampasa iye akhale mutu pantu pa zonse. Verse 23, kwa eklesia amene ali thupi lake, mzazidwe wa iye amene azaza zonse mzonse. Akolosi 1 verse 18, ndipo iye ali mutu wa thupi, eklesiyayo, ndipo ndiye chiyambi wobadwa woyamba wotuluka mwa akufa, kuti akakhale iye mwa zonse woyambayamba. Yeah, so tikaona Yesu Kristu ndi head of the church. Church ndi chani? Ecclesia ndiye thupi la iye la Yesu Kristu. Ecclesia means assembly, gulu la anthu amene ali thupi lake la iye, right? Akhala bwanji thupi lake la iye? Ali ndi ziphunzitso zotani? Ayi, nkhani yake ndito zazidwa iye amene azaza zonse mzonse. So tikamakamba za church unity, tikamba za iwo onse amene azazidwa ndi yani mzimu wake, onse amene ayima nji pa iyeyo kusazidwa ndi mzimu wake. So anthu amene azazidwa ndi mzimu wake osewa ndiyoti ali part of the church. So tikamakamba za church, tikamba za image, iyi ndi leadership imene Mulungu akufunisisa. And tikaona bwinobwino tionanena kuti no Mulungu achita china chake kuti no the kingdom of God particular verse united ikhale one. I think tinazona zimenezo in the last lesson. Okay, so tikaona tuone pamenepa Roma chapter 8 verse 14 ndi Yohane 16 verse 13. Tenengeso pamenepo Romans 8 verse 14, pakuti onse amene asogozedwa ndi mzimu wa Mulungu ameneyo ali ana a Mulungu. Yohane 16 verse 13, koma ataza iyeyo mzimu wa choonadi azasogolera inu mchoonadi chonse, pakuti sazalankhula za iye mwini, koma zinthu zilizonse azazimva azazilankhula, ndipo zinthu zili mkuza azakulalikirani. The desire of God is to have anthu amene ali osogozedwa ndi mzimu wake, anthu amene ali ndithu pakati pawo mtima wawo sara wambiri wadani kwa Mulungu, right? Tikamakamba za church leadership, Petro anakamba bwino kwambiri, 1 Petro chapter 5 verse 1 ndi 2 ndi 3 anakamba bwino moveka bwino za leadership. So anthu amene azazidwa ndi Mulungu amakhala ndi leadership, right? Kumano muone the leadership imene ili pamenepo 1 Petro chapter 5 verse 1 mpaka 3 tiwerenga pamenepo. Verse 1, akulu sono mwa inu ndi wadandaulira,
ine mkulu nzanu ndi mboni ya zowawa za Khristu, ndinenso olawana nawo ulemerero uzavumbulutsikawo. 2. Wetani gulu la Mulungu lili mwa inu ndi kuliyang'anira, osati mokangamiza koma mwaufulu kwa Mulungu, osatsata phindu lonyansa koma mwachangu. Verse 3. Osati monga ochita ufumu pa iwo au udindo wanu, koma okhala zitsanzo za gululo. Mwapaona amenepa. So leadership yake ndi servant leadership. Amadandaula kwa maelda zoti makosana pamene musogolera anthu ma local churches, chonde musakhale ngati ine ndine mfumu pakati pawo. Usayene mbusa ndanena no. Iwe sogoleri asogoze anthu kuti akhale ndi ufulu wawo mwandani mwa Yesu Khristu, right? Osati kusaka zonyasa ndi wiki ina ilese basi ungamba zopereka basi ayi, koma usogoza anthu akhale mwachangu kapena akhale ni moyo, right? So izi zimene akukamba Paulo akuti no, akukamba Petro kuti iweyo ngati sogoleri ukhale chitsanzo chabwino kwa ndani, kwa anthu, right? I remember ndini mbali nake akuti ine kuchechi ndasiya kupitako basi alifa yani arabusa anachita pita usogolo ndukatenga yani chopereka 200 kwa jaende yani ine zimene sindikulola kubwenzera munthu, imagine, right? So izi zimene zilika manyani mipingo. I remember kwina kwake amachira kufika pachito chera nenga register apereka cha 10 ndi awa ayimirire basi ari kuwapempherera anthu basi. Ine kodi anthu ondalimi sizoti munthu wanga so zinaizo zimene zingaona bazopya, so zimene zatino zichitike pakati panu. So ndithu anapereka ndithu malonjezano amene. So tikaona muno bwino Philemon, right, chapter 1 verse 1 ndi Tito 1 verse 5 anakabaso ndithu za ma elders ndi ma deacons, right? So iti kukamba za early church model imene imayenda. Tero ingene enepa Philemon 1 verse 1 ndi Tito 1 verse 5. Philemon 1 verse 1. Yeah. Paulo ndi Timoteyo, akapolo wa Yesu Khristu, kwa oyera mtima onse mwa Khristu Yesu akukhala ku Filipi pamodzi ndi oyang'anira ndi atumiki. Titus 1 verse 5. Chifukwa cha ichi ndinakusiya iwe Mkrete kuti ukalongosole zosowa nukayike akulu m'mizi yonse monga ndinakulamulira. Yeah, iyo ndi Filipi 1 verse 1. So tiona nawo tuno Paulo amaenda wa ndi Timoteyo, right? So arakupereka mono kuti no akapolo a Yesu Khristu kwa oyera mtima onse mwa Khristu akukhala kuti ku Filipi pamodzi ndi oyang'anira ndi atumiki. So pa local church pakufunika pakhale ndithu azisogoleri. Usogole very important. You can't do away with leadership, right? So verse 5 atuno anamuza Paulo akumuza akulembera Titus kuti chonde ndakusiya ku Crete pali chosowa nchoti yani ukayike akulu midzi yonse monga ndinakulamulira, right? So akumuza ati pali chosowa ichichi akayike asogoleri konse monga anatani anamulamulira, right? So ichi ndi chinthu chofunika kwambiri kuti divesese nawo tuno usogoleri is something that is God ordained, right? Usogoleri ndofunika kwambiri koma no usogoleri ukhale kuti no si mfumu pakati pawo, right? Kapena kuti no ngati mezi makhala kuti ni pope wanena basi, right? So unity, mgwirizano umakhazikisira pa mzimu komanso pa mawu ake. That's the early church model imene imakhalira. Tikaona pa Machitidwe chapter 2 verse 42 ndagalera 1 verse 8. So werenga nawenepe. Machitidwe 2 verse 42 ndagalera 1 verse 8. Amene angawerenge tawerenga njonde nthawi. Angelo mole ngati mungakwanise kuwerenga tawerengereni pambe nthawi kupita.
alipo amene angakwanise kumatiwerengera. ndipo anali chikhalire mchiphunzitso cha atumwi ndi amchiyanja, mkunyema mkate ndi mapemphero. Tipitirize. Yeah, 1 verse 8 is. Okay, Galatia 1 verse 8. Yeah. Koma ngakhale ife kapena mngelo wochokera kumwamba ngati akulalikireni uthenga wabwino osati kumene tidakulalikirani ife, akhale wotendere. Mabana menebe. So chimene chikuyanjanisa anthu ake a Mulungu makamaka mapita nthawi ndi mawu a Mulungu, right? Chiphunzitso cha mawu ake komanso kuyanjana na mzimu mapemphero, right? Izo zimene zimayanjanisa anthu. Fano ngati anthu akupemphera ndi alumizana ndi Mulungu. Pamene mulumizana ndi Mulungu, Mulungu akayanjana ndi Mulungu mu mzimu. Pamene mukukhalanso pa mawu ake, mukuyanjananso ndi Mulungu ndi wina anzake kuya mu mawu. So icho, that's the true unity imene Mulungu akurani akuifunisisa. Tikaona ile church model, Efeso chapter 4 verse 10 mpaka 13. Tiwerengeni ngowerengeraso. Yeah. Efeso 4 verse 10. Yes. Iye wotsikirayo ndiye yemwenso anakwera popili yatu miyamba yonse kuti adzaze zinthu zonse. Verse 11. Ndiwo iye anapatsa ena akhale atumwi ndi aneneri ndi ena alaliki ndi ena abusa ndi ena aphunzitsi. Verse 12. Kuti akonzere oyera mtima ntchito ya utumiki kumangirira thupi la Khristu. Verse 13. Kufikira ife tonse tikafikire kumodzi wa chikhulupiriro ndi wa chizindikiritso cha mwana wa Mulungu, kwa munthu wamngwiro, kumuyeso wa msinkhu wa chidzaloka. Yeah. So tikaona pamene zikukhalira tionana kuti no usogoleri kapena mphatso zosiyanasiyana kukhala evangelist, mbusa, uphunzitsi etc. Sisi anazipereka ndani? Anazipereka ndi Yesu Khristu kuzira mwa mzimu wake. So pafunika pakhale ndithu anthu amene alozazira ndi Mulungu kuti akasogoze anthu ake a Mulungu, right? So tuone apa warning principle. Oweruza 21 verse 25. Tisanaone za mpingo wa ku Pergamo. Tiwerengeni pamenepo. Oweruza 21 verse 25. Ali mfumu mu Israeli masiku ake. Aliyense anachita zomukomera pamaso pake. So warning principle nenena kuti no pamene palibe mfumu, right? Pamakhala jani? Pamakhala chisokonezo yambiri. Palibe mafumu pamakhala jani? Chisokonezo. Komanso pamakhalanso ufulu kuti sipakhala institutionalized corruption. Okay? Pamene tikaona kuti patakhala mfumu panakhala no jani? National apostasy. Kapena timati systemic sin. Kuti ife timakhulupirira ichichi. Inde muona zimene zomwe ife timakhulupirira ichichi. Kuba ntchito chiliyo ndani? Tolakwika. So tikaona even mu denominational structures tifunika tawunikire bwino kuti no akutumikira Mulungu kapena akumupanga replace kuzera mwa mzimu wake. Akutumikira ife kuzera mwa mzimu kapena akupanga replace malo amene conscious imafunika zipanga led, right? So the ideal ndi anthu amene akusogozedwa ndi Mulungu kuzera mwa mzimu wake, right? Amene ali accountable kwa Mulungu, osati amene ali enslaved ndi leadership. So ndithu ndayesesa kufotokoza mbali zonse ziwiri kuti tikaone Bible. So apapa
ndakhala ndikufotokoza dala choncho kuti no tikamakamba za mpingo tizimvesesa kuti mpingo ndi chani, right? So every week ndakhala ndikufotokoza kuti mpingo ndi chani, kena kukaona mpingo umodzi wakuti wa mu chivumbulutso. So next week tikhala tikuona ndithu mpingo wa Thyatira. So tikamba kulowa kumene koko ndeti phunziro lonse lizikhazikika pamene bobo fata iyi ni mipingo 4 ya kumapeto yeniyeni. So mipingo itatu yambirira limene ndimakhanga tikukhazika pena ndizafotokoza komatu zimakhaza ofuna kwambiri kuti no kumene tipita kusogoloko tikhale limo. So tukamba za mipingo isanu ndi iwiri. Tinaona kuti no Yohana anaona masomphenya mu tsiku la Ambuye. So tikamakamba za tsiku la Ambuye tinaona kuti no ndi nthawi imene Mulungu azazionesera kwa anthu, ndi nthawi imene ikukhuza zizindikiro zonse zimwe zichitika zimene zikutonesera Yesu akutani akubweranso posachedwa. So anaona ndithu Yesu ali pakati pa nyali zisanu ndi ziwiri. Nyali zisanu ndi ziwiri zikuyimira mipingo isanu ndi iwiri imene nayipo ndikuyecha mayena, koma tikuthaona kuti no mipingo imene ikukhuzanso Chikhristu chonse makamaka mapeto achani anthu. So tinaona kale mipingo imene ikuti inalipo isanu ndi iwiri. So mipingo isanu ndi ziwiri imene Yesu anaonekanso pamene pali ndi nyenyezi zisanu ndi ziwiri. So tinaona no nyenyezi zisanu ndi ziwiri kuyimira angelo, koma tinaona maotengera akumira otumidwa. So angelo asanu ndi awiri akuyimira azisogoleri mipingo imeneyi, anthu amenewo amene akuyankhulidwa ndi Yesu kuti uthenga umene iwo anyamula ukhale ndithu wapadera. Fana kuti no tikaona muno bwino it's either denominational hierarchy kapena local leadership imene imapanga determine spiritual level ya ndani ya anthu pasi pake. Nkona mauthenga apita kwa angelo achani amipingoyo ndi kwa mpingo. So uthenga umene Yesu amanyamula umapita kwa angelo amipingo kapena asogolera mipingo ndi anthu akuti akumpingo, right? Fatali Yesu ngakhale tintha kukhala ndi asogolera pakati pathu, koma ifenso tili accountable kwa ndani kwa Mulungu mwini. So ichi chimene chuchitika. So mipingo imene tinaona kale mpingo yambirira. So iyo ni map, right? So tinamba ndithu ku Ephesus, right? Ndi last week timaona ku Smyrna. So this week tiona kuti ku Pergamos tikhala tikuyenda, right? So inayi mipingo imene imakhala ndithu. Kena kuti zaona Thyatira, kena kuti tizapita ku Sardis, ndi kenako Philadelphia ndizabudumba tizapfika kano ku Laodicea. Tikazatha pamene tizapita ku Philadelphia ndi kukhazika amene ufanire kufunika kwambiri kuti no tivesese, right? So tikamakamba za Pergamos ndi pamenepo tikaona malo analipodi ndipo ndi amenewo. So tikamakamba za Pergamos ndi mzinda wachingati wachitatu, right? So unali kusogolo kwa Ephesus imene taonera kuti nokachoka ku Ephesus umapita be kusogolo ndipo ukafika kuti ku Ephesus, right? So ndithu uli 15 kilometers kapena 15 miles kapena 30 kilometers ku mtsinje imene kuti wa Aegean Sea, right? So dzina li Pergamo umathandiza ukwezera pamwamba, right? So ndithu kuchokera ku nyanja uli 1,000 feet above, okay? 1,000 feet above sea level, right? So ndithu chifukwa no mzinda unali pamwamba kwambiri wa Pergamo umatengedwa kuti no ndo apadera kuti no anthu sangakwanise kuti kugonjetsa. Chifukwa no ngati mufuna mukagonjetsa muzikwera mwamba, ndoti amene mukumenyana nawo ali kuti ali mwamba. So zinayi zovuta kuti mutani mukagonjetsa. So anthu ambiri amakhulupirira kuti no mzindawo ndosatani osagonjetsedwa. So pachifukwa chimene chocho mafumu ambiri amatenga chuma chawo ndikapereka kuti ku Pergamo kuti azasungira, right? So zinaso za Pergamo titaona kuti no unali ndithu ndi tikaona ma treasures atha kufika almost $10 million tikati tiwerengesere, right? Makoma market nali ndithu ma treasures ambiri, right? So tikaona chuma chimene amasunga almost $10 million titatitenge $10 million kuyisandusa ku Malawi kunoko ndio rate amafika almost billion, right? Almost tingane bwana 10 million ndeti times almost 2,000,
right, which is close to 1 trillion kwajet imene inali imenewo. So Pergamo inaisembe chi library usalika masewera chimene amatchera kuti Alexandrian library, right? So nthawi imeneyo kulemba pano pa thamnati mapdf ambiri timangotulusa pa nthawi imeneyo kumachita kukhala paper lapadera yochita pa papyrus imene imapangidwa ku Egypt kokha, so inayi yodula. So ngati ufuna ulembe pamachita kukhala ma scribes amene amalemba, so inayi ndithu ma volume almost 200,000, right? Also noted as the Plutarch. So inali ndithu kumene kumachita seat kapena court ya Roman province. So ukota konda sanimene kunali ku Pergamo, akamakamba za Pergamos mpingo kunaiso Khristu kuti kumene. So kalata imene analemba Yohane analembanso kwa anthu amene amakhala kuti ku Pergamos, right? So muchiwerengera penepa tili mu chapter 2 verse 12 akuti yani. Verse 12. Ndipo kwa mngelo wa mpingo wa ku Pergamo lemba, izi anena iye okhala nalo lupanga lakuthwa konsekonse. Yeah, so akuti mngelo wa mpingo wa ku Pergamo akuwauza kuti izi zililalemba iye okhala ndi lupanga lakuthwa chani konsekonse. So tisayelo ndatono last week tinaona kuti tikamakamba za mipingoyi timakamba za kuti Yesu akamazitchula yekha amakhala zifotokoza yekha mungati solution yachosowa chimene chiti kumene kuko. So ku Pergamo chimene chinasowa kwambiri chinali mawu a Mulungu. Nikona akuti iye okhala ndi lupanga lakuthwa konsekonse ulembe izi kwa ndani, kwa ngelo akuti wa ku Pergamo akamba za leadership ya ku Pergamo. So tikaona Aheberi chapter 4:12 aona tuno pakuti mawu a Mulungu amoyo ali ochitachita ndi akuthwa kuposa lupanga lakuthwa konsekonse, napyoza kufikira kugawira moyo ndi mzimu ndi zimfundo ndi mafuta amafupa, nazindikiritsa zolingalira ndi zisimikizo za mtima. So tikamaona lupanga limene lili pakamwa pa Yesu, right, ndi mawu a Mulungu, mawu amene amapereka yani amoyo, pakuti munthu sazakhala ndi moyo ndi mkate okha koma yani mawu amoyo. So tikamaona Pergamo tikuona gulu la anthu limene likusowa mawu amoyo, chifukwa chimene chichi moyo osowa uzimu sokutani ukusokonekera chifukwa alibe mawu amoyo. So tikamakamba za ku Pergamo ndi nthawi yake iti. So tikamaona muno bwino introduction ya context inali yofunikira kwambiri, relevant kuti ku Pergamo, right? So Yesu akuonekera ndithu iye amene akukhala ndi lupanga limene tikamaona mawu Mulungu ndi yachikulu kwambiri chimene chimakhudza kwambiri Chikhristu. Fatino experience yathu yonse imene timakhala ndi Mulungu timayitenga pa mawu ake, right? So tikaona muno bwino Yesu akuzonesa yekha ngati akhala ndi mawu akuthwa lupanga konsekonse. So tikamaona ku Pergamo ndi nthawi imene Chikhristu kapena Akhristu anayamba kupanduka pa mawu a Mulungu. Anthu a Mulungu anayamba kuchoka pamaso pa ndani pa Mulungu. So tinaona kale mpingo wa ku Smyrna umene unakubana ndi zokhoma, tinaona no period yake ikudusa mu 303 pana masiku 10 ena ake special 303 mpaka 313 AD. Munthu amene anakumana ndi zokhoma osati masewera kuti Akhristu analibe ma rights amaphedwa. So itatha mu nthawi ya nyengo imene iyi Akhristu anazapasidwa yani ma rights kuti no ndi Constantine muli ndi ufulu wopembedza Chikhristu, inenso Constantine ne Khristu tona zimenezo. So itafika nthawi imeneyi ndi nthawi imene tikulowa mu nyengo yani ya Pergamo tsopano kuti no anthu apeza ufulu asiya kuphedwa kenako chotsatira ndi chani. Chimso 2 verse 13 tatowerengere nomenepo 2 verse 13. yeah. Ndidziwa kumene ukhalako kuja kuli mpando wachifumu wa Satana, ndipo ugwira dzina langa osakaniza chikhulupiriro changa, angakhale m'masiku a Antipa mboni yanga, okhulupirika wanga amene anaphedwa pali inu kuja akhalako Satana. Okay, so apapa akuti atu akhala ku ndani akhala ku Satana, so tikaona muno bwino tiona anena kuti no izizi ndizofunika kwambiri kuti zitani tizivesese. Alright, so ndifuna ndipeze verse ya kwa Roma imene imakamba za ujini imene. Okay,
kodi ndi pati. Alright, tikapita 1 Peter chapter 5 verse 13. Okay. Petro anakambakonso china chake. Okay. Petro anakambako china chake. Anakamba zonena kuti 1 Petro chapter 5 verse 13. Anakamba zonena mpingo umene uli ku Babulo. Ukwezedwa pamodzi ndi inu. Mpase moni mwananga zinake ndani Marcus, right? So 1 Peter 5 verse 13. So akhristu anamamanga acknowledge kwambiri kuti no seat of Satan kwambiri. Kumene pakhalapo Satana ndi ku Rome. Chifukwa ndi kumenenso kwambiri akhristu amatana amaphedwa, right? So ichi chipegamo ndicho chitika chimene chichitika kuti ku Rome. Okay? So akwaza akhristu kuti no, ndidziwa kumene ukhalako kuja kuli mpando wandani wachifumu wandani wa Satana. Tisawele onatu no Satana kumuyesesa namuzati yani. Tangu ndilambira ine ndipo maufumu onse wanzatani zakupasa iwe. So ufumu umene umalamulira pa nthawi imeneyi ndi Satana. Tikavesa za mpando wa Satana tivesana no Chimo chapter 12 amatoza funo mkazi yo anayi ndi pakati. Anthu Mulungu amayembekeza kuti Yesu abadwe. Atabada Satana anafuna kumpha ndani? Kumpha Yesu. Satana anafuna kumpha Yesu uzera mufumu ake kuti Aroma, right? So tivesa no pa nthawi imeneyi tikapangamba za mpando mmene Satana amalamulira kudzera pa dziko lapansi amadzera kulamulira yani? Kulamulira mwa Aroma. So kupegamo tona ndicho chichitika kuti kwa Roma, right? So tiyambe kuzukuta kuti chichitika njani. So pegamo ukutchedwa kuti nondo kumene kuli ngati mpando, right? Mpando wachani? Wachipembedzo nani? Cha Satana, right? So tikaona muno bwino tifunika tione historical context yake. So pamene ma Babylonians tikaona history yetu, Ababulo atagonjetsedwa ndi Apersia, right? Ansembe aku Babulo anawukira. So pa nthawi Babulo yagonjetsedwa ndi Amedi ndi Aperezi, ansembe aku Babulo anatani? Anawukira, right? So atawukira ansembe aku Babulo amene amatchedwa Maccabees anathawira ndipita kuti ku Asia Minor. Takuona amenepe ndikubera mundisatira. So ansembe aku Babulo anawukira Persia. Sinakapata Babulo agonjetsedwa ili manja mwa Amedi ndi Aperezi. So atathawa anapita ku Asia Minor. Ndiye mukuzawa kuti ku Asia Minor anapita kuti anakakhazikisa ndithu anakakhazikisa okha kuti ku Pergamo. Mwaona ameneyo. So chipembedzo chimene chichi chimazitcha chokha kuti ndi bridge pakati pa kumwamba ndi dziko lapansi, right? Chipembedzo chimene cha Ababulo, right? So tikaona bwinobwino amene amalamulira chipembedzo chimene amene mfumu imene amalamulira chipembedzo chimene imatchedwa Pontifex Maximus, right? Imene imayimira kuti no wamkulu amene ali womanga yani bridge. So Pons akuthandaza bridge, Fex akamba mega. So Pontifex Maximus amene wapanga yani bridge, amene zimamira wamkulu wambiri. So Caesar Kaisala ata yamba kulamulira Rome nonso pano atazamba kutchedwa sanayi kunyana Pontifex Maximus, right? Amene amakhala ngati akulumikiza mababulo awiri. Babulo akale amene amalamulira dziko lapansi ndi Babulo atsopano amene amalamulira kumene kuchida ku Rome, right? So ndithu tikamavesesa chimene chichi ndetino tamba kuvesesa. So Pontifex Maximus anakhala ndani? Caesar. So tikamaona achina Petro akulemba kalata muapasa simuna amene ali ku Babulo amatanthauza kuti kumeneko kunawo tikavesesa kwambiri za Babulo. Mfumu ya ku Babulo ni ndani? Okay? Mukapita ku Yesaya, right? Tingopita ku Yesaya chapter 14. Amene mu Bible no? Mundisata. So tikapita ku Yesaya chapter 14, ndikubira ndi verse now tikamawerenga Yesaya chapter 14 verse 12 tikamawerenga
timaona za Lucifer amene ndani zakwera kumwamba mwakuti kumano tikufunika tivese tuno mfumu imene amayika mameka ndi ndani. So tikapita Yesaya 14, right, tikapita pa verse yake ya 4 timavesa kuti amakamba zayani saona tuno pamenepo uzayimbira mfumu ya ku Babulo nyimbo yachinsinsi ndi kuti wovuta wathadi, mudzi wa golide wathadi. Mukuona pamenepe. So tikamawa zawerenga chungu chapter Yesaya chapter 14 verse 12 pakuti iwo nati zakwera kumwamba kukamba za Lucifer komano nkhani kuyambira ndi nani Babulo. So ufumu ya Babulo ni ndani? Ndi Lucifer. Ndikukhulupirira mundisata pamenepo. Yesaya 14 verse 4 amakamba za mfumu ya ku Babulo. Kumana Yesaya 14 verse 12 ija imene tikuiziwa kuno unanati uzakwera kumwamba uzakhazikitsa mpando wako wachifumu pa nyenyezi za Mulungu, right, uzafanana nawo mwamba kukamba za Lucifer. Mwana tikaona muno bwino mwamba akamba za mfumu yakuti ya ku Babulo. So mfumu ya ku Babulo amagwiza ntchito ngati a type ufolo za Lucifer. So akamakamba za mkulu amene kuti no ndidzi okhalako kuja kuli mpando wachifumu wa Satana akukamba za chani? Za Babulo, right. Babulo tikaona muno bwino chipembedzo yake chikupangira preserve muno bwino chifukwa no Babulo atagonjesana ndi Amini ndi Aperezi. Ansembe anawukira Aperezi anathawa pita ku Chamaina okhazikitsa chifumu chawo chimene kupega musi. So osogolera wakumene kuko amacheda Pontifex Maximus Caesars atabwera kuzayamba kulamulira konse nawonso anambocheda ya Pontifex Maximus ngati tino iye amene akupanga bridge pakati pa kumwamba ndi ya dziko lapansi. Koma iyeyo ndi amene anakhala walumikiza chipembedzo ya Babulo wakale ndi Babulo watsopano amene tikumutcha kuti Rome. So ndithu amakamba za Pergamos amene anali under this issue ya under the control of Rome. So tikaona muno bwino ndithu tikaona muno bwino tiona natu mpingo anauchemerera kuti unapanga zinthu zina zabwino. Okay, verse 13 akuti no angakhale aliyani ati ndidziwa kumene ukhalako kuja kuli mpando wachifumu wa Satana ndipo ugwira dzina langa. So alingakhale anthu akukhala ku mpando wa Satana anthu akugwira yani dzina la Mulungu, right. Ati sakusakaniza osakaniza chikhulupiriro chake, sakuchikana chikhulupiriro chake. Angakhale masiku andani Antipa nena ani mboni yanga wokhulupirira wanga amene anaphedwa pali inu paja kuja ukhalako. So akuti mboni yake ya Mulungu amene ali Antipa anaphedwa. So tikamavesesa zimenezi so okhulupirira akuwuzidwa kuti no akukhala kuti ku mpando wa Satana. Koma pambali pa zimenezo akuwawuzanso kuti no akwatemerera kunena kuti no anasunga ndithu Antipa, right. So tikamavesesa za Antipa tivesa nawo kuti no tikaona amene anali chiphunzitso cha Balaam, right, chiphunzitso cha Balaam, right, ndi ndani amene right. Ifara kuza ife unawo tuno kuli kwa iwo amene ali ndi chiphunzitso cha nani cha Balaam. Ndingwerenga machangu chimuso 2 verse yake ya 14. Chimuso 2 verse 14 atuno koma ndi nazo zinthu pang'ono zosana ndiwe popeza uli nawo komweko akukera chiphunzitso cha Balaam amene anaphunzitsa Balaki aponye chokhumudwitsa pamaso pa ana a Israeli kuti adye zoperekedwa nsembe kwa mafano nachite chigololo. So ngakhale akuwauza ati anthu achita bwino ofanana anagwiritsa ndi kusunga Antipa komanso ali ndi chiphunzitso cha nani cha Balaam. So Balaam tikawerenga muno mwini pa Numeri chapter 22 mpaka 24 ndi munthu amene analumikizana ndi mfumu Balaki kuti ibweretse chisokonezo kwa Aisraeli. Anthu ambe kugona ndi azimayi apembeze kuti anthu afoke kenako akanthidwe, right. So Balaam akuthandiza chipembedzo chimene chinabweretsa sexual immorality ndi zakudya zoperekedwa kwa chani kwa mafano kuti anthu a Mulungu atayike pamaso pa ndani pa Mulungu. So tikaona muno bwino mpingo wa Mulungu umene kuyendera kunamba nthawi ya Ephesus atumwi anatumikira osati masewera ngakhale amapheda anatumikira. Tikaona ku Ephesus mpingo anthu a Mulungu
eti aja akubwera mu mindset ina ya Smyrna imene ali nthawi imene anakumana ndi zokhoma osati masewera, akhristu amaphedwa osati masewera. Kena kuno anthu a Mulungu analowa mu nyengo ya Pergamo chifukwa choti yani Satana anayesesa kuti agonjese anthu kuzera mu persecution, kwagonjesa koma anthu anayima njipa chonadi, so analowano anthu ajano, right? So ndithu Satana anagwiritsa ntchito njira ina. So Pergamo tikayona bwinobwino ni nthawi ya nyengo imene kuchera mu 320 mpaka 330 AD, ni kanyengo kochepa muzaka zimenezi kufikira 538. Okay, so munthawi imeneyi tikuona kutembenuka mtima kwa Emperor Constantine. So Constantine anali ngati Kaisala wafa, right? So pala anthu ngati 7 amene angakhale Emperor wa Rome. So anthu amene anamenyana so panasala wina amene anasala kuti amenyane ndi Constantine akagonjesana amene akhala Kaisala. So panali ndithu battle imene imachitika amachita ndi Maxentius, right? So ali Constantine anaona chizindikiro cha mtanda, ndipo mawu anafika kwa iye onera tuno mwa chizindikiro chiyotani kugonjesa. So anauza masoja ake kuti sidayika ni mtanda pamenepo pa zizindikiro zawo, ndi anauza ta mukathamange pasi pa bridge. Masoja ake anakudusa pasi pa bridge basi mabatizidwa, ndipo anagonjesadi. So atagonjesa iyo atangowina anabasa akhristu nonse muli ndi ufulu. Mu 313 AD pamene amachosano Diocletian Creed amene anayika kuti no akhristu aziphedwa, right? Anapasa akhristu ufulu. So iyeyo ndi nthawi imene ananata aine basi ndine Khristu. Pamenepo ndi pamene anayamba kukhazikitsa. So ndipanga link mu video iyi ndi zomwe ndikufotokoza. For is a history say na ifotokoza aine mabuku ake kuyipanga reference. So ndipanga tag mabuku awiri amene tinapanga amene amachita kanyanga kang'ono ndi kuti apswa Mulungu. So tinaona guys transition imene zakhalira. So Constantine pamene anayamba kufuna kuti pakhale chikhulupiriro chimodzi, pakhalenso Mulungu mmodzi, pakhale mpingo umodzi, pakhalenso ufumu umodzi, pakhalenso olamulira mmodzi. Mwana? So amafuna agwiritse ntchito Chikhristu kuti chiyanjanise ufumu wajani wa Chiroma. Pamenepo pamene panazabwerano church imodzi, the Roman Universal Church. Universal mu chiyankhulo cha Chiroma tipisane ndi Catholic. So pamene panabadwa the Roman Catholic Church. So tikaona muno bwino ma church fathers ambiri anali apangena persecute mu nthawi ya Ephesus, Smyrna, right? Mwana ma church fathers ambiri amasunga chikhulupiriro koma anali mobisala. So pa nthawi imene Chikhristu chinazavomerera pa nthawi imene pamene Aroma anazakhala ngati no gwirizana ndi mpingo pamene kubada no the Roman Catholic Church. Mwana ndikapanga trace ma leaders iyo tithapanga lead back ikubada in this type of system, right? So ndithu tiona kuti no anthu anabwera alowe mu chinthu chimene chifatano anthu anangotopa ndi kukhazulika ndi kuphedwa, right? So tiona kuti no kubadwa kwa the Roman church system kunabwera ndithu, right? Ndithu pana Chikhristu chinakhanga chakwezedwa tsopano, right? So anthu ambiri anapeza kuti anapanga compromise, ndiye anthu amene anagonjera kuti chinthu chimene chichi ndi amene anapano kusaka na Khristu na azinzawo amene anayingati ochepa. Okay, so tiona kuti no tikaona the Catholic Church system imene ndafotokozera, anthu amene anapanga the Catholic Church system tithawapanga trace back kuti iwo ndi amene anaphunzitsidwa ndi anthu ena, anthu amene anaphunzitsidwa ndi anthu ena, anthu amene anaphunzitsidwa ndi ma apostles. Ma apostles anaphunzitsidwa ndi Yesu. So ithapakita trace back to the apostles. Umaona pa nthawi tisaona kuti no tikamakaza mpingo eniweni sitikumanga mpingo woti tithapanga trace back to the apostles, tipanga trace anthu amene ali ndi mzimu wa Mulungu, right? So angakhale pa nthawi imeneyi atumwi anazindikira kuti no the mystery of iniquity kapena sisi chakuchita zoyipa ikugwira kale. Tikapita ku 2 Thessalonica chapter 2 anafotokoza kale ma apostles. Muna ndingowerenga chifukwa verse sinekemo. Tikapita ku 2 Thessalonica chapter 2 2 Thessalonica chapter 2 timavesesa kunena kuti no
atumwi, right? Ama verses akuti no pachina chake chuchitika akunena kuti 2 chapter 2 verse 1 ndipo tikupemphani abale chifukwa chakudza kwa Ambuye wathu Yesu Khristu ndi kusonkhana pamodzi kwathu kwa iye. Verse 2 kuti musagwedezeke mtima msanga ndi kutaya maganizo anu kapena kuopsedwa kwa mzimu kapena mwa mawu kapena mwakalata monga olemedwa ndi ife monga ngati tsiku la Ambuye lafika kale. Verse 3 munthu asakunyengeni koseko kuti asakunyengeni koseko kuti silifika kuti chiyambe chifike chipatuko navumbulusidwa munthu wosaweruzika mwana wa chiwonongeko. Verse 4 amene asusana nazo nadzikuza pa zonse zotchera Mulungu kapena zopembedzedwa kotero kuti iye wakhala pansi mukachisi wa Mulungu nazonse yekha kuti ali Mulungu. Verse 5 simukumbukira kodi kuti kukhala nanu ndisanachoke ine ndinakuwuzani izi. Verse 6 kuti tsopano cholemetsa muchidziwa kuti akavumbulusidwe iye nyengo yake ya iye yekha. So tikawerenga chapter 2 verse 1 to 6 ophunzirana zindika kuti no the mystery of iniquity ikubwera, right? Ndi anazati chiletsa mpaka chidachichosedwe, right? So chimene chimaletsa kuti mystery of iniquity ibwere inali Aroma. As long as Aroma anali ndi mphamvu kupatuka sudakachitika, koma mphamvu ya Aroma idayamba kusungunuka anaona the only way kuti mphamvu yathu tipange retain chikhristu chafala kwambiri tenda pasi ya Khristu mafulu awo koma ife tipange control yani chikhristucho. Pamenepo ndi pamene panamba mgwirizano wa mpingo ndi state, church and state, and pamene panakhazikitsa hierarchy chitakhazikitsa chimenechi pamenepo pamene panamba kuchitika mpatuko woopsa, right? Umene unasakaniza chikunja ndi chikhristu pamodzi ndipanga create a hierarchy yodabwisa, right? So tikamona ma developments muzaka zimenezi mu 321 AD ndi pamene padakhazikitsidwa chipembedzo ndithu cha Sunday worship. Tikamona mu 325 AD ndi pamene panakhazikitsidwa ziphunzitso ngati za Trinity. Anthu onse amene anasusana ndi Trinity mu 325 AD ndi amene amaphedwa ngati achina Arius, komanso Arius atathawa ku Rome anapita kuma free area nations ma Heruli, Vandals ndi Ostrogoths amene analandira chiphunzitso chokuti no Yesu ndi wobadwa, right? Koma onse anaphedwa kuonongedwa mabuku onse anaonongedwa even ku Roma anapeka la moto amene atapezeka zolembera za Arius aphedwa. So panopa zimene tili nazo ndi zimene zinalembedwa ndi ma accusers awo osati zimene zinalembedwa ndi Arius ndi anthu ake. So yamanaliyo ndolengedwa chani, so pa ma accusations ambiri koma Arius anaphedwa ndi mandations atatosana zulere. So izi zili mulosi. So ndithu panabwera ziphunzitso zambiri, veneration of my saints, kupembeza Maria, purgatory, ansembe asamakwatire. Ziphunzitso zinamba kubwera tikazoona muno mwendo na no history yake ikuchokera kuti mu mbiri ya kuti ya kumene kuko. So tikaona muno bwino tikamakamba za Antipas, anti amayimira amene ali wa against, pas ndi father. So Antipas ikuyimirira kuti amene akususana ndi atate, right? So tikaona muno mwino bishop aku Rome amene ona ngati city ya Satana anamba kumatchedwa no atate, mwana amenepe kapena papa. That's just what it means. So Antipas anaphedwa ikutanthauza anthu onse amene anakhazikika mu choonadi, makamaka even ma Aryan nations amene anasusana ndi chiphunzitso cha Trinity ndi kukananso ulamuliro wa chipapa. Komanso ikutanthauzaso anthu amene munthu amene anaphedwa. So tikaona muno bwino anthu amene anaphedwa kwambiri munthu amene ndi anthu amene amasusana ndi ziphunzitso za formation ya chimenechi mu zaka zimezi kufikira kwambira mu zaka zimezi kufikira mu 538. So amene anaphedwa kwambiri ma nations amene anaonongedwa kwambiri ndi amene wawa ma Aryan nations ndi and also sadira Arius, right? Ndi amene akuyimira Antipas amene anaphedwa. So izizi tikuona na kuti no ndi zimene zinachitika, right? So ndi uthenga umene kupita kwa
anthu amenewa. So tikaona muno bwino atalengeni verse atomaliza chimso 2 verse 14. Verse 14. Yeah. Komatu ndili nazo zinthu pang'ono zosusana ndiwe, popeza uli nawo komweko akugwira chiphunzitso cha Balaamu, amene anaphunzitsa Balaki aponye chokhumudwitsa pamaso pa ana a Israeli kuti adye zoperekedwa nsembe kwa mafano nachite chigololo. Yeah, so monga ngati Balaam anagwirizana ndi Balaki kuti akasokoneza ana a Israeli. Chimodzimodzi zili apa kuti no akhristu anagwirizana ndi dziko lapansi azisogolera anthu ameneyo kuti akhale ndi maufulu chikhristu chikwezedwe, right? Pamenepo anthu ambiri ananyengedwa, gulu ambiri linanyengedwa kuti likachiteso chigololo ndi mafumu a dziko. So apa ndi the formation ya the Catholic Church in its infancy, isanakhale world dominant kuti ilibe adani ena lonse, ilibe opposition lonse pa 538. So the years just before 538 AD kumabwerera mbuyo kufikira nthawi ya 320 AD muzaka zimenezi ndimene zikutchera kuti Pergamo, nthawi imene choonadi chinamba kuyida pasi, nthawi imene ziphunzitso zaboza zinapakira introduce, just like Balaam ananyenga ana a Israeli mogwirizana ndi Balaki kuti akasokoneza ana a Israeli. So Balaki akuyimira pa nthawi kuti ndikuti Aroma, pamene Balaam akuyimira ndikuti the Catholic system kuti ikunyenga anthu aka Mulungu kuti akasate chani ndithu dziko lapansi. So tikuthaona kuti no Antipas akuphedwa kapena anthu amene akususana ndi zophunzitsa zimenezi anayamba kusakidwa ndi kuphedwa ndithu. So imeyi ndi season ya chani ya Pergamo. So ndithu choonadi mu nthawi imene chinatayira kuti anthu akatchuke akapeze evidence. So Aroma chapter chimso 2 verse 15 mpaka 17 titseke phunziro lathu chimso chapter 2 verse 15 mpaka 17 tiwerenge nenepa. Verse 15. Kotero uli nawo akugwira chiphunzitso cha Anikolai momwemonso. Verse 16. Chifukwa chake lapa ukapanda kutero ndidza kwa iwe posachedwa, ndipo ndidzachita nawo nkhondo ndi lupanga la mkamwa mwanga. Verse 17. Iye wakukhala nalo khutu amve chimene Mzimu anena kwa mipingo. Kwa iye olakika ndidzampasa mana obisika, ndipo ndidzampasa mwala woyera, ndi pa mwalawo dzina latsopano lolembedwapo, osalidziwa munthu aliyense koma iye wakulandira. Yeah, so akamba tolo pambali poti kudali achina Balaamu kuliso Nikolai. So tikamwana Anikolai ndi amene amaphunzitsa chisomo chochipa, right? So tikaona amene pepe tiona nawo kuti no munthu amene Yesu anamemeza anthu osati alape kuti ngati salapa ndio tazika okha mosusana naye, right? So chimene chimafunika kwambiri anthu okhulupirira anthu amene amafunika alape amusate ndani iyeyo. So tikaona Anikolai amaphunzitsa nawo kuti no munthu utha wachita china icho simene ungapange, right? Chifukwa ndi thupi lili zaonongedwa zapasidwa matupi ena. So chinenso ungapange muthupi zibe ntchito bora iwe uli osana nani ndi Mulungu. So anazanana mwe anthu amene akukhulupirira ziphunzitso za Anikolai muzikane zimenezozo. So zothana zanatu pamene uli Mkhristu walandira chisomo, yes, koma ufunika uyende muyani muchisomo chomwe chikhulupiriro mtengo ndalonso mabasi basi zipatso zofunika zibwere, koma kuzipatsa zibwere uyanjane ndi nani ndi Mulungu. So anawuza teno mulape ndithu mubwerere. So panali solution kunthawi ya Pergamo. So tiona nawo kuti no anthu amene atagonjese nyengo za Pergamo atazalandira mana otani obisika umene umatanthauza chipamano chatsopano mwandani mwa Yesu Khristu. Pa Yesu Khristu ndiye mana, right? So mana anakafotokoza pa Yohane chapter 6 iye ndiye mana. So amene atakhala okhulupirika alandira nyengo zatsopano mwandani mwa Yesu Khristu. So tikaona kunayo tino dzina amene lili lokutanthauza kusinthika kumene kudachitika kwa amene akukhala mwandani mwa Yesu, right? So ndithu ichi ndi chinsinsi chimene Mulungu anapereka kwa anthu ake amene amakhala kuti ku Pergamo, right? So ndimangofuna kunena apo natuno akuti iye olake ndidzampasa mana obisika chiyanjano chatsopano mwa Yesu Khristu, ndipo ndidzampasa mwala woyera
ndipo mwalapo dzina langa la yani latsopano. Tikamaona mwala ndiye ndani? Mwala ndi Yesu Khristu, right? So tikulandira dzina latsopano, tikamaka za dzina nthawi zambiri munthu apatsidwa dzina mpaka chitika china chatsopano moyo wake. So mwala watsopano, dzina latsopano, munthu akalandira Yesu Khristu alandira experience yatsopano, ndipo iyeyo akhala ndithu ugonjetsi. Ili ndiyo linali phunziro lathu limene timaona zimene zimachitika kwa Khristu aku Pergamo mu nthawi imeneyi. Tikhale ndi nthawi yopemphera kena kuno ma comments and questions at the end. Tiseke maso kuti tipemphere. Ambuye fathokozera padera chifukwa Yesu chimene mwatipasa, thokoza tino muli nafe mpaka kufikira kumapeto. Mulemekezeke mukakwezeke inu mu dzina la Yesu Khristu pemphera. Amen.